Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu o Iuni 25 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului o le mamalu o so tatou atunuu, aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga Maota Samoa Viiga o le Atua Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le nofo a alo. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Rev. Auatama Tofaeono ma Katenari, le tinā ma le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma Saipeti, Matua Malolo Manumalo Rev. Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma Petala, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le susuga i le Aposetolo, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, a o le fomai o le tamaoaiga, taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, good morning Jillian, Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Le faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao o Leota Suatele, Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bifem Tufele, le superhero o le tatou polokalame, le fetalaiga ia Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai Ituau Pepe Lealailemanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Taukenaseri ma le faletua. Tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Good morning Lilo Maiava. Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia. Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Lemalu Mafafagu le Alamisa ma le nofo a alo mai Melepone, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina ma le nofo a alo. Good morning. Malo lava le soifua manuia, manuia foi, faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lenei aso, ia aemaise foi pisinisi o lo o galulue ai. E a le maleifua mai o le ao sinasina a si o tatou atunuu i lenei taeao fou i nai tama ma tinā matutua Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Polepa Tuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga. Aso Vale Faalava Au Tiotio i Nuuese Paula Banks. Pepe Siitia Epa Lesina Leavai Maria Akiau. Tuala Maria Blake Lock Galuafi Saufoi Vila Wano. Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva Rosalia Mupopo Mila. Feileu Telesia Sanele Afoa. Gafopula Saluatele Moss ma Susana Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le faletua ia Julia. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning Pina. Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota. Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio Faasavalu ma Faalogo Felila. Masoeloloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita. Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Forani Swan ma Feao Taito Mati Malagaoma, good morning Mati, Sua Penitito Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama Pauli Ului ma Gafosifulu, Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, good morning. Tauetia Taafuasua ma Roini, Amituanai Fia Ai le Toa Tulifau ma Kika Vaeaoge, good morning Amituanai. RJS, TV Upati, Lelomiga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Gaumalemana Taufaiula me Kingi Leaupepe, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka ma le Aiga Alii aemaise foi le faletua ia Moana, good morning Moana. Maumau Salafa Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo Praises Lagi Aiang, Selina Aling Nahil, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, Veronica A. Samiuk. Malo le soifua manuia ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo o le tatou polokalame. Manuia lenei aso. Onsi Faalogo Lelei, malo le soifua maua. Malo le soifua manuia Petonia Salele, good morning. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Alagaaia Pelesauma, le fetalaiga i le Falefitu ia Ifo Manu mai le Lagi, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, le faletua ia Faaumu Tali Elive ma le nofo a alo, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, faletua ia Ianeta Motunuu, good morning Ianeta. Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma le faletua Levave ma Monica Bale Smith Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Shu, le susuga ia Taulapapa Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana, Misa Laau ma Situila P. Weaver, good morning, Robert Peterson, Dwayne Sooalo Tiatia, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Dania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Le Fauvao Tuua Gaseata ma Lisa Solema Laban, good morning, Joseph Meafua ma Tina, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kay Jelson Kuka ma le faletua, Mainuu Mainuuoti, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, good morning Papa Sama, Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, good morning. Aemaise foi le faletua ia Leata Tavale Auelua, malo le soifua manuia Leata. Vui Vauelese ma Vaiauma, good morning Namulauulu ma le afioga ia Tauaaletoa Pele Pesite Tamasone, malo le soifua manuia Tauaaletoa. Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Taliaoa Puleloto Vaotuua, Olomanu Usinik ma le faletua, good morning. Salapo Elifasa Sopi ma Faaiuga, Poasa Magolua ma Ruta, ia aemaise si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, i lau Afioga Sua Filigari Mauliuli, good morning Sua. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Pekapa Katogatuki, Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best, ia aemaise foi le tausiau lelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Good morning Samau, faamanuia le Atua i pisinisi o lo o tautuaina ai so tatou tofi, si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia manuia lenei aso Samau, aemaise foi Manaia ia ma le tou aufaigaluega. Le maleifua mai o le matou au tusitusi i luga o api o foliga aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Malo le soifua manuia ia te outou uma, ia aemaise nisi o nai aiga ua alafai mai foi i faanoanoaga i lenei taeao ona o le valaau paia a le Atua ua afea ai foi nai o latou aiga. Tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, maua foi ni outou finagalo lelei, aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia aua e moni foi lava ae te i lava ua tau mai foi ia ua maliu pai, ua maliu lafai, ua uma ona teu, ia ae le iloa atu foi i le tatou Ofisa nei, ia tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua o outou finagalo faavauvau. Foi nisi ua tuu ua tutoatasi, a nofo toatasi, ia ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti, ia tau ia ina ia fesoasoani atu le Atua ia te outou i mafatiaga ma faigata o le tui o le maliu ma le oti. Maua foi ni faamafanafanaina i le Atua outou, maua ni outou finagalo lelei, ia e toe alo ai le foe mo le lumanai, ia ma faaauau pea galuega na totofi mai ai tatou e le Atua i lenei lalolagi tatou te faaauauina. Foi ne i galo, ia e le o ni tatou tofi nei, nei lalolagi, ua uma ona tapenaina e le Atua nofoaga mo i tatou taitoatasi i Lona Malo e faavavau pe a tusa a tatou amioga ma Lona finagalo. Matou autusitusi lea ua muamua mai Katarina Apoe mai Aukilani, Niu Sila. Faamalo foi le soifua manuia Katarina. Elena Acosta, malo lava le soifua manuia mai Amerika, malo le soifua maua lenei taeao fou. Moana Taumeasina, le tina matua mai Alaska, malo le soifua manuia lenei taeao. Ia, ua le toe tusitusi mai foi si ou tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, ia, ailoga foi o atoatoa lona malosi i le tino. Seumalo, faamanuia tele le Atua ia te oe tina, faaatoatoaina ni mea o faaletonu le tino ma foai atu le malosi. Le autupue Reupena Moa mai i Tufulele, malo le soifua manuia. Paulo Tufae, mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Good morning Samiani Tuanai. Malo lava le soifua maua lenei taeao fou. Christina Visesio Vasa, mafuta mai Utah, malo lava le soifua manuia Christina, manuia lou aso, aemaise foi le afioga i le faletua ia Sina Lei Burton, ia a o le failautusi foi o le mafutaga a HRPP Kalaisitete, mafuta mai Kalaisitete, manuia lou taeao Sina Lei Burton. Tavai Paka, good morning, malo le soifua manuia. Cindy Stowers Leiato, malo lava le soifua maua lenei taeao fou. Pea foi a Jacqueline Tima Soonafai, malo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Toleafoa Esera Taumalefau, malo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Tai le tusitusi mai, Ann Michael Pelenato, Ann Michael Pelenato, lea foi ua mafuta mai, manuia lou aso Ann. Andra Lii, good morning. Ia o fea lea ua faafio ai le afioga i lenei taeao? Malo lava le soifua manuia pe afai ua toe taunuu ae i Aukilani, Niu Sila. Ia afai foi o i ai pea i so tatou atunuu, ia faamanuia le Atua. Vaiauma Vauelese, good morning faletua, malo le soifua manuia. Le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, malo le soifua maua lenei taeao fou. Seuga Poloie Afamasaga, e mafuta mai Vaipua i Salega i Savaii. Seuga, o a mai le tatou kola ma le tatou ma le tatou pelega ia faapea foi ma le tatou supa i ina i tatou itumalo Salega 2, ia uunai mai le tatou sui i ina i Salega 2, Seuga Poloie Afamasaga, ke talitonu lava e malo lava tatou i le uunai mai a outou. Edward Fasi, good morning, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Doreen Misa, good morning. Mafuta mai Aukilani, Niu Sila, ia aemaise foi le tama malolo manumalo, Reverend Muliaga Telesoti, maimau pe aga pei uma tama malolo manumalo o oe, o oe tama. Malo le soifua manuia. Toa Mataio, good morning, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Kose a Janet Siliva, malo soifua manuia lenei taeao. Faapea foi a Fineaso, Fineaso Kola, malo lava le soifua manuia. Petelo Ioane, good morning. Ia o le a e aka mai ea Seuga Poloie Afamasaga ae le ugai mai le tatou. Ia talitonu lava ua liu le toatele o le mamalu o si tatou atunuu, ia ona o folafolaga sa faia nei le miliona, ia a ua le ogatasi ma le miliona na folafola. Ia ae faamalo lava Suega Poloie Afamasaga, ia ua iloa foi o Afamasaga e tele le fatu. Ia ae faamalo lava le tusitusi mai, faamalo foi le mafuta mai mai Vaipua i Savaii. Le musika lea tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou, le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou toe aulia ai. Ia 27 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai lenei taeao fou. Ia, o le aso ananafi mai sina tamai faamatalaga manaia mai o i le tatou faamasinoga o lo o faagasolo pea, ia, aua le faafogafoga mai o tatou tama ma tina matutua. Ia, o sina faamatalaga manaia la, ia o ananafi lea na fai ai le molimau a Ieremia, le leoleo lea o Ieremia lea e tuufesili ai lava ma tuufesili ai lava ma tuufesili ai lava le mamalu o le atunuu. Po o fea la o i ai le telefoni a Samuelu lea na ave ia Ieremia? Po o a mea la e i ai, po o le a le mea ua le aumai ai le telefoni a Samuelu? O au, aemaise lava ia media a le FAST. Media a le FAST, ke fai aku, o tagata matutua, o le aufaigaluega lea faasalalau matutua, ka maloloa matutua, o tagata faalogolua, o feoloolo, ma e laiti. E tau valaau uma i le upu lea, po o fea le telefoni a Sam, o fea le telefoni a Sam. Ou te ofo lava i nei tagata, aua le matutua, i se mea lea e tau na ona matutua ae leai ni mea e fai ai. Tulou lava Samoa. Mo mea o tofa i sumu pe tofa nei tagata matutua. Tau valaau, fea le telefoni a Samuelu, o fea le telefoni a Samuelu. E a pe a se i aumai se avanoa e mafaufau lelei ai i le Atua ma tatalo i le Atua po o a uiga o nei mea. Ia, o ananafi, lea la na molimau ai loa le leoleo lea e suafa ia Ieremia. Tatou te le i o atu la ia Ieremia, ia o ananafi foi lea na faauma ai ia le molimau a alo o Lealailepule. O le mea la lena ua ou fia tautala ai i lenei taeao, ona o lou le fiafia i le tusitala lea o ia lea o le Peresetene o le au tusitala i Samoa, ae na tele ia le tinā lea ia Lagi Keresoma, ae na te le aumaia lelei ma vailiili lelei le aumaiga o ana faamatalaga. Ia, ua na ona faapea mai ua fesiligia e le tamaitai faamasino ia alo o Leala, ua tutusa uma lava o tou molimau ma le tou tamā. Tutusa, tutusa uma lava molimau a Lealailepule ma lona atalii ma le toalua o lona atalii. E sao, e tatau ona tutusa. O le a la le mea e ala ai ona le faamatala mai e Lagi Keresoma le mafuaaga e ala ai ona tutusa le molimau a le tamā ma le atalii ma le toalua o le atalii? E musu lava e ta'u mea sa'o, e manana'o lava nei tagata e fai lava sina mea e leaga ai ia le afioga i le alii faipule, ioe, e faipule lava, ma e toe faipule foi lava ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ou te le iloa i nei tagata po o le a le mea e ai ai latou loto ma latou amo ai fua le satauro ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ia ona pau lava o Lealailepule ia e faamanuiaina foi ia ia i lona tulai mai. Ia, ua fai ai lana faamatalaga i le latou Talamua Media faapea e ua fai mai le le loia e tutusa uma ia le molimau a Rimoni ma lana fanau. Ia te au ia, e sao, e tatau ona tutusa le molimau a Rimoni, a Lealailepule ma lana fanau. Leaga o le molimau lea e tetee ai le aiga lea, e leai se latou sipi, ia, e leai se latou pikiapu. E leai se latou pikiapu siliva tosi mumu lea e fai mai ai Samuelu. E na o le latou pikiapu lanu moana ae na toe vali le latou tama i le lanu uliuli. Lea la na lavea ia i le tamaitiiti, ia tasi lena mea na tulai mai ai le tamaitiiti, le alo lea o Lealailepule. Tulai ai lea o le alo o Lealailepule e sao o ia na lavea ai le taavale a lona tamā ma aveese atu ai lava ma le taavale a lona tamā i le tausaga 2019. Ua outou faafofoga mai la Samoa i ai. Ia, ma le mea, ma le mea lona tolu e leai ona tutusa ia molimau a Lealailepule ma lana fanau, latou te le iloa lea tagata e suafa ia Samuelu. O le tala lena a le a le fanau a Lealailepule. o lea fai mai ia Samuelu, sa alu atu o atu ma si vai e sue le taavale lea, le pikiapu lea, ae vaai atu loa ua o mai fafo le taavale a le atalii o Lealailepule ma lona toalua e ofu mai ofu nurse. Ia o le ala mafuaaga la lena ua avatu ai ia Lealailepule ma lana, ia alo o Lealailepule i le faamasinoga. Ia, o le mea la lena e ala ai ona tutusa molimau a Lealailepule ma lana fanau, e leai se latou pikiapu siliva tosi mumu. Lua, e le i vaai latou i lea tagata e suafa ia Samuelu. Tolu, na sao na lavea le taavale i le atalii o Lealailepule lea na molimau i le tausaga 2019. Ia, o le faamatalaga lena. Ia, ae mo oe foi lea le tusitala lea, se i fai faalelei au tala. I faalelei tala, ua uu uma le lalolagi ma uu Samoa i tou tala. Tala pepelo tele outou pe aisea mea tou te faapena ai. A ua le faa, ua sao, ua tutusa le molimau a Lealailepule ma lana fanau. Tau le mea na ala ai ona tutusa. O mea la na e tolu lea ua ou faamatala atua, le mafuaaga lena o le tutusa o le molimau a Lealailepule ma lana fanau. A o le tele o mea uma, ia o lea la na teteena e Lealailepule. Aso la ananafi. Ia, sau ai loa lea o Ieremia lea na fai mai ai ia Samuelu, o Ieremia lea lea na alu ave i ai lana telefoni i le aso 22 ina ua uma le le faamoe, ua uma le lavea lea na lavea i le po, ae aso 22 loa alu loa sau e faigaluega ua le lelei sana faigaluega alu loa i le ofisa tau atu loa ia Ieremia lea. Ave loa i ai ma le numera lea o le, o le, o le, o le taavale lea na ia pueina. Tago loa Ieremia ta i lana telefoni, fai mai loa ma Ieremia, o le a la Lealailepule e ana le taavale lea. Ia, a o lea foi ua uma ona, ona tautalagia e le leoleo o le, o le tamaitai leoleo lea o le Sui Komesina, e le faapena, e le faia i ni telefoni e so o se tagata, so o se tagata ia le sueina o mea faapea o numera o taavale. E i ai lava le numera e ave ia i latou ua latou te sueina ai mea ia pe a fia manaomia. Tala la Ieremia sa fai, e teena uma lava Ieremia nei mea uma. E leai se, e le i alu atu Samuelu e avatu se telefoni, e le i oo atu foi se Samuelu i lona ofisa i le aso 22, ma o ia foi e le i faigaluega i le aso 22. Na uma lana sifi i le taeao lea o le, le taeao lea o le aso 22 pe a ma le ta o le 10 pe a i le taeao, o ia lea sa sifi po, ia ma alu atu ai lava i lona fale ma malolo ai lava i le aso 22 atoa lea, faatoa toe usu mai loa i le aso 23. Tou faauta la outou Samoa i le mea o le pepelo ina matautia. Ia, a o le faamatalaga a Ieremia sa fai, ia, o ia na, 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 na leoleo i Faleata. Ia, saili i tua o taavale afi, uma taavale afi na toe tuu lea o ia i le itu foi lea galuega faitele, mo le galuega faitele. Ia, uma lena faamavae ae alu i Savaii. E alu atu i Savaii, ia na leoleo mai ai lea i Savaii i Tuasivi. Uma Savaii i Tuasivi faamavae loa ia ma le galuega faaleoleo ae malaga loa i Tutuila ma sailiga manuia mo ia ma le aiga ma le fanau. Ia o Tutuila la, na faalogologo mai ai loa lea o Ieremia, ua oso atu i luga ia Samuelu i luga o le, na outou silafia Samoa e le toe tau faamatalaina. Ma tau ai loa le suafa o Ieremia, o Ieremia na ave i ai lana telefoni, lea e i ai ata, o Ieremia lea e ave i ai lana telefoni, lea e i ai ata faalavelave na ia pueina. Ia ua te i ai la i ina Ieremia ia, a o Ieremia, e tausoga Ieremia lea le alii leoleo, ia ma le tamā ma le, ma le tamā o, ma matua o Samuelu, faapena foi ma Fepuleai, e aiga. E tusa la o Fepuleai ma Samuelu e tutusa laua e tausoga mai lalo, a A o Ieremia le alii leoleo, ia e tutusa ia ia ma matua o Fepuleai ma Samuelu. Ia o le faasologa lena o le aiga. Molimau foi ia Ieremia faatoa vaai ia Samuelu ina ua 20 i 10 ona tausaga pe a, 10 i le 20 tausaga, faatoa ia iloaina ai o Samuelu e kau, o lona, o lona nephew oea po o se mea faapena po o lona tausoga. E aiga latou. Ia, a o lea ua faalogo mai ai i o i Tuasivi, a i o i Tutuila, ua tau atu ai lona igoa e Samuelu, ia, na ia valaau mai loa lea i Niu i Tutuila, ma fai mai ai lana faamatalaga i le Ofisa o Leoleo, e sese ia tuuaiga ua fai mai ai Samuelu. E le i oo atu se Samuelu ia te ia i lona ofisa, e leai foi se telefoni a Samuelu na avatu ma ia. Tou silasila la outou Samoa i faamatalaga ia ua feaveai. Na fai ai lava lea o le faamatalaga, tele ia o le faamatalaga a Ieremia, ae otooto atu na o nai mea aua le faafogafoga mai o nai tama ma tina matutua o e le fiafia e o i luga i Facebook ma le YouTube. Ia, o le saunoaga la a le tamaitai tusitala lea ia Lilomaiava Maina i le polokalame ma le Leitio Niu Sila ma Seumanu, faamatala ai lea e Ieremia le mea na tupu. Na uma ona oso i luga o upega tafailagi le molimau pepelo a Samuelu. Ia, na sau loa lea o ia vili mai loa i le Ofisa o Leoleo e sese mea ia. Ia, ae o le aso lava lena na sosoo ai, na text atu ai loa lea o Fepuleai ia te ia e fia maua ia lana telefoni e talanoa atu ai. Tago loa lea o ia tuu mai i ai ia le telefoni a lona toalua. Vili atu loa lea o Fepuleai e fia iloa po o fea tonu na e te i ai e te fia alu atu e talanoa atu ia te oe. O mea la ia o tusitusiga uma ia. Ia, tau mai loa laia lea i ai o le nuu la i ai i Tutuila. Na malaga loa lea o Fepuleai i Tutuila ia Ieremia. Ia, alu atu loa lea alu piki mai Ieremia mai le mea sa nofo ai Ieremia oo mai loa. Ia, tape loa le taavale ae fai le talanoaga a Fepuleai ma Ieremia. Mataulia foi le taimi tonu lava lea na aumai ai tala fou mai ni mai Tutuila ua taofia ia se tasi foi o alii faipule i lona faaaogaina o tusifolau foi ia e faaaoga e faipule e o ai i isi atunuu pe a o i ni fonotaga ma tulaga faapena e le toe tau apalaia ai ni visa. Ae i ai lava la o latou tusifolau faapitoa na. Ia, o le tusifolau la lena ua faaaoga e Fepuleai i le vaitaimi tonu lava lena, lea na aumai ai foi tala fou ua taofia ai le faipule lea ona o lona faaaogaina faaletatau o le tusifolau lea. Outou faafofoga mai la outou Samoa, e le alu i ni fonotaga ae alu e faamautu le taupulepulega ae faaaoga ai le tusifolau lea a le tatou atunuu. Ia o i ina la sa faatauanau ai loa e Fepuleai ia le alii leoleo lea ua faamavae ma lana galuega. Ua toe lava o le pe na faalogo i le mea lea na tautala ai Sam i luga o le TV. Fai atu loa lea i ai o Ieremia, ioe, o lea ou te fia maua le alii lea o Samuelu. Fai mai loa le ia lea ma le tala a Fepuleai, toe lava o oe lea e manaomia ia ona mautu loa lea o nifo o le mea lea e taumafai i ai. Ia, o le tele ia, o le tele ia o le faamatalaga, ia ae na ona faapena atu ia te outou. Ia, o le tulaga lea lea e i ai nei, o le faufauga lava. Faufauga lava lea lea na tautala i ai le tatou polokalame mai le amataga, lea na matua tele le tauaimaa mai le tatou polokalame, fai mai ma te kalapepelo, o le a ma le a ma le a. Ia, a lea ua maua mai, o le faufauga lava le mea. Ia, ua outou faafofoga la i ai, ua fiu la ia le alii lea o Fepuleai e tauanau Ieremia. Ua uma la ona tali ai Ieremia, ou te le faia se mea faapena leaga e tele lou afaina leaga o au o le leoleo, sa ou faigaluega o se leoleo i Samoa. Ma ua uma foi ona ou faamatalaina le mea sao i Samoa. Ua uma ona fai lau faamatalaga ina ua ou faalogo atu, na fai loa lea o lau, ae fai mai le faaoioi a Fepuleai, a la pe a e alu e toe sui ia lau faamatalaga, ia, e te le faia se mea faapena. Ia, na iu lava lea ina talanoa. E i ai la le faamatalaga a Ieremia, na talosaga ia, ia latou, ia loia ia a Laauli ma le vaega, e le tatau ona fofogaina ae tusitusia. E le tatau ona fofogaina ae tusitusia. E le gata foi i lea, ae na talosaga foi le vaega lea, e le tatau foi ona tu Ieremia i le pusa le la, a ia tusitusia atu ia ana faamatalaga uma. A o le mea sili ma le taua, o lea ua maua le avanoa e tu ai Ieremia i le pusa, ae i ai la le part lena o le, o le, le vaega o le faamatalaga a Ieremia i le talosaga loia ia a Laauli ma le vaega, e le manaomia le fofogaina. Ia te au la ia, faanoanoa ai lava la i le faamasino i le tulaga lea. E tatau lava, ua ia faanoanoaga, ae e tatau lava ona faaleo le mea lea. Mataulia foi o lea na alalaga mai le 5 tausaga e lau le fasioti tagata o Lealailepule, o Lealailepule ua koko lima, o Lealailepule, o Lealailepule. E tutusa lelei lava la ma le vaega lea e taumafai ia loia ia e aua le faaleoina. A o la'u au iloa, leaga ua uma foi ona ou iloa muamua, o le vaega lea e taumafai, ou te le kea, le vaega lea e taumafai le vaega lea e loia e aua le faaleoina, o Laauli e ana le taupulepulega lea. E maua e Ieremia le taui mai ia Laauli pe afai e manuia le mea lea. E pei lava o le folafolaga lea na alu ia le alii lea o Fepuleai folafola i o ia Tauofe ma ma Tupuola, e maua le faamanuiaga mai ia Laauli. Faapea uma lava la le mea lea ua mananao le vaega lea o loia e taofi, ma ua taofi lava. E le o fofogaina la, a la e faapepa. Ae ia te au ia, le fetaui, e le fair. A le a la le mea e ala ai ona fiafia latou ia e tautala i le fasioti tagata o Lealailepule ma le koko lima o Lealailepule? E le fetaui foi mo Lealailepule ia ma lona ia foi aiga ma lana fanau. Lalau le fasioti tagata, fasioti tagata, a o le a le mea ua tanu ai? Ia, a na o au la o le toalua o le alii lea o Fepuleai, ia, ou te le iloa pe tutusa maua ma le toalua o Fepuleai ia. Ia leaga o au ia, ia e mai mai e le Atua ou mafaufau lelei. A na o au la o le toalua o Fepuleai, o le taimi lava lenei ou te tu ai i luga ma ou tautala o mea uma na fai e lou toalua na faatonu mai e Laauli. Ia leaga lea o le a taumafai e nana le igoa o Laauli, a na o le a Fepuleai, Fepuleai, Samuelu, Lio, Fepuleai, Samuelu, Lio. Ae faafefea le tagata na na faufaua le mea lea? Ia, Samoa, faafetai i le tou tatalo. Matua faafetai atu i le tou tatalo. Leva na tele le afaina o Samoa i nei mea leaga e fau e nei tagata le mafaufau, le migao. Ia outou faafofoga mai, ia lea ua taumafai leoleo ia latou loia, aua ne i pisipisia le igoa lea. A o le igoa lea e mafua ai uma ai lava mea ia, Laauli e toatasi. Ia, o le tala atu lena, ae mo i latou o e o lo o mafatia pea i mafatiaga o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase o lo o tausi ai le soifua matua, le soifua gasegase o le toatele o tama, tina, uso ma tuagane, aemaise nai fanau pele, aemaise foi si ou tina ia Seumalo Fereti Fuga. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua, tama ma tina ua ova atu i le 70 tausaga le soifua, agalelei le Atua ma faamafanafanaina outou taotoga tiga i lenei taeao. Maua le fiafia mai le Atua, e ui ina tiga le tino, ae a maua le fiafia mai le Alii, viia le Alii, Osana Aleluia. Faaopoopoina pea e le Atua aso o le tou soifua ma outou tatou mafuta ai. Le viiga lea o le Atua ua tapenaina e le tatou inisinia ia Michael e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le musika matagofie sa tapenaina e le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, fofogaina e le tamaitai siufofoga matagofie ia Stella Piliae, pei ona outou faafogafoga mai ai i lenei taeao fou. Toleafoa, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao o le Tonumaipea, faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua maua i lenei taeao Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie NU, tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e le avatua foi se faamatalaga e mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie, uso ma tuafafine, ia aemaise foi tama ma tina matutua e fitoitonu ai le tatou polokalame e pei ona masani ai. I lenei foi taeao, Finale, NU, talitonu foi o le taeao foi lenei sili ona taua i le talafaasolopito a le HRPP, ia ona o le latou foi faasologa foi o le latou faalauiloa o le latou anavatau, ia a maea le tatou polokalame tatou talosia si o tatou tama ia Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le tatou Vaega Faaupufai. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, lea ua tatou i ai i le aso 25 o Iuni. Ia, lea foi toeitiiti uma lenei masina, ia, sau foi lea o le masina fou, ia, ma tatou taunuu atu loa i le masina o le faiga palota Toleafoa, manaomia lava lau lagolago, uga'i i tatou HRPP, tatou faalauiloa e pei ona i ai. Ia, ae viia le manuia le tatou malu taeao Toleafoa. Ke iloa, o lea e kusikusi mai ia, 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 ia foi, ia Seuga Poloie Afamasaga. Ah, o ia la lea mai o i le itumalo lea a Salega 2, ah, lea i le afioaga lea o Vaipua. Ia lea la e fai atu ai ia Seuga Poloie, o tagata e faaiu ia Afamasaga e kekelee loko, ah, e kokoa, e o uga'i mai le mea ia. Ae fai mai ia, ia la e faaali mai lima matua o lau tama, ah, faapea mai, a le afioga, fai mai, aua le popole, matua JR lava le tatou HRPP. Ia, viia le Atua a Toleafoa. Ae talitonu o le a ta o sao i le malu taeao ona e i ai tatou mataupu e fia talanoaina, ae manuia le malu taeao. Faafetai lava i nuu, faafetai foi ia le afioga ia Seuga. Afamasaga, Seuga, faafetai foi le faatasi mai i le tatou mafutaga. Ia, o le tatou malu faaleagaga i nuu i lenei taeao matagofie, ia, o le polokalame foi aua foi se upu faaleagaga, ia, tama ma tina le tatou mafutaga faifaipea. O le mea lea ou te muamua ona ou toe faatalofa i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau ua maua mai lea i le tusi o Efeso lona mataupu e 4, faitauina lona fuaiupu e 25, faamolemole Ainuu. O lenei, ia outou tuuese le pepelo, ia tautalatala faamaoni taitasi ma le lē ma le la te tuaoi, auā o itutino lava i tatou o le tasi i le tasi. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. O le tatou tusi faitau i lenei taeao, o le mea lea ia tuuese le pepelo, ia taitasi outou ma tautala i le mea moni i le la te tuaoi. Ia, o le tatou tusi faitau, ia, po o le feau taua mai foi le mo i tatou i lenei taeao mai Lana Afioga Paia, ia, e ese le taua, toe faigofie. Pau lava le mea o le faigata ona faatinoina e nisi, e le o tagata uma. Ia, ae ou te talitonu e aafia uma lava tatou i le mea lea, sili ona taua ai le tatou faasoa i lenei taeao e ala mai le Afioga Paia a le Atua. Ia tuuese le pepelo. O le eseesega o le va o le tagata pepelo ma le tagata e faalauteleina le mea moni. O le fesili, o le a le eseesega o le va o le tagata pepelo ma le tagata e tautala i mea moni? Ia ua tatou iloa mai le tali. Ae a tatou o le Afioga Paia a le Atua e mai ai se upu e faanofo filemu ai tatou i lenei aso, a lea ua tatou iloa le tali. A tatou manatunatu i le Afioga Paia a le Atua, o lo o aoaoina mai ai i tatou e tatau ona tatou faamaoni ma avea i tatou ma faataitaiga o le faamaoni ma mea moni. O le taua lena. A tatou talanoa loa i le eseesega o le pepelo ma tagata e fai le mea moni ma le faamaoni, e lea ua aoaoina i tatou i lenei taeao mai Lana Afioga, e tatau ona tatou faamaoni ma avea i tatou ma faataitaiga o le faamaoni ma mea moni. O le aoaoga mai o le Afioga Paia a le Atua, o tatou ma a tatou amio, o tatou amioga e tatau ona aofia ai le faamaoni. Lona uiga, o tatou amio ma mea tatou te faia, ia aofia ai la ma le faamaoni. Se le manaia. Atonu e le tau ai le mafaufau o le isi, atonu e aoga foi le tatou faasoa, e tatau lava ona e alu ma ave le faamaoni. Ia, e i ai le taimi e faaosoosoina ai oe, ia ae na e te vaavaai mai o lea lava e mulimuli atu faamaoni ia oe. E faatepa i tatou i le faataitaiga ua uma ona faia e Iesu. Mo le mea lea, e le i, e le i faapea na misi pe na alo o le faataitaiga Iesu. Sa faataitai e Iesu le mea lea e talanoa ai tatou i lenei taeao. Lea lava toe faatepa ai tatou i le faataitaiga na faia e Iesu. Sa faailoa atu e Iesu i le au Fariseio ma le au tusiupu i lana lauga i luga o le mauga. Na ia tausalaina i latou i le foai pepelo ma a latou tala pepelo ma a latou ana popogi pepelo. E ese le toa o Iesu. Mai mea pe ana faapena le toatele lea i ai nei. Ailoga e toe maua se vevesi e le tatou atunuu e ese manaia o le tatou atunuu pe ana toatele ni tagata totoa tai pei o le faataitaiga lea na faia e Iesu i lana lauga i luga o le mauga. Matua faailoa atu e Iesu i tagata nei, o le au Fariseio, o le au tusi upu. O ai la le au Fariseio ma le au tusi upu i lenei vaitaimi? Ia lea ua tatou iloa uma lava. Matua le o kapasā lava le toatele o latou. O nisi o i latou o lo o i totonu o totonu o ekalesia, totonu o aiga, totonu o faalapotopotoga. Lea a lea na lauga Iesu i luga o le mauga faatatau i mo mea o Fariseio, mo tagata faapena. E le i alo a upu a Iesu, na faailoa atu Iesu ia te i latou o latou foai pepelo, ma a latou tala pepelo, ma a latou anapopogi pepelo. Ia ta faalogo atu i te ia tautuana le tatou anapogi. Ia se i toe suesue po o i ai se faamaoni i totonu. O le agaga o le tatou faasoa, o le faamanatu. O le toe faamanatu ia i tatou, aua o lea tatou te feola. Ana tatou feoti manu e leai ni faamanatu, a lea tatou te faamanatu pei i aso uma, aso uma lava, le aoaiga tele lena na faia e Iesu i tagata tusiupu ma le au Fariseio. Lona uiga o le au fia amiotonu lea e toatele nei, ae sa oo ai lava le faataitaiga na faia e Iesu ia i latou, o outou o tagata foai pepelo, tala pepelo. Ia, a tuu mai le tatou vaitaimi, lea ua matua tupu lava le mea lena i le faiga faamasinoga lea e fai nei, lea e faagasolo nei, faamasinoga o le aufaufau. A tuu nai tatou vaavaai nei, le, le vaai atu faale-lalolagi, vaai atu i mea e tupu nei, lea e atagia ai le tatou mataupu lea tatou te faasoa ai i lenei taeao. Aua la ne i o tatou fefefe, tatou tulai mai ma le faamaoni, tautala ma le faamaoni, ia iloa le eseesega o le pepelo ma le faamaoni. O le mea lea, e tatau ai lava ona tatou faamaoni i taimi umu, i taimi uma i mea e fai pe ni mea e mafai ona tatou ausia. Ia, ae faalogo atu lava i le mea ua gata ai lau mafai, ia, ave i ai lou faamaoni. Ae faalogo atu lava ua oo i mea e le oo i ai, a o la e te taumafai lava e ave i ai lou faamaoni, leai. Talia mea ua aumai. Talia mea aumai e le avea foi le poto ma le atamai, o le a e sosopo atu ai i luga i isi mea. O le faigofie ia o le faamatalaina na ia i tatou i lenei taeao mai le Afioga Paia le Atua, o le faamaoni. E le o fetalai mai le Atua ia tatou manatu faatauvaa i mea moni, ae o lo o fetalai ia tatou malamalama ma aua le faaaogasese le poto ma le atamai e ala i le mafaufau ma le tautala atamai. Ia, e moni lava e pei e faafaigata ona tatou malamalama, ae faafaigofie lava. Ia avea lou poto ma lou atamai ma mea o le a e pepe loa ai le isi tagata. O le uiga lena, o le fetalai mai ai, e le faapea tatou manatu faatauvaa i le tulaga lea, leaga e i ai isi tagata ua ova le poto, ua ova le poto e tautala, na avea loa ma mea ua ia pepe loa ai loa ma le isi tagata. E tatau ona tatou faamaoni i le faiga o tatou pisinisi, faamaoni i le faiga o tatou galuega, aemaise le tatou galuega o lo o fai nei, galuega faasalalau. Faamaoni i le faiga o tatou galuega faalelotu, faamaoni i le faiga o tatou galuega faale-Malo ma isi lava mau galuega. Ia tatou faia mea sao ma mea lelei e aofia ai ma le faamaoni. Taua le tatou faasoa i lenei taeao. O le mea la lea, ia tuu ese le pepelo, ia taitasi outou ma tautala i le mea moni i le la te tuaoi, aua o itutino lava tatou o le tasi i le tasi. Ia tatou faaiu le upu a le Atua mai Lana Afioga Paia i lenei taeao. Faafetai tama, tina, faafetai foi le faafofoga, alofagia e le Atua Lana upu, faapena ona faalauaitele i totonu ia i tatou e aoga mo le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Faafetai ai Nu'u mo le avanoa. Malo. Faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Viia lava le Atua, maua lou malosi aua le faaauauina o lea vaega o le tatou polokalame o le malu taeao. Faafetai foi i le upu a le Alii, tatou faalogologo ai i lenei taeao, e saga faamanatu mai pea ia i tatou o e fiafia i lenei mea o le pepelo. E le fiafia le Atua i le pepelo. E matua faanoanoa lava le tatou Tama i le lagi ona o le pepelo. Ia, o le fesoasoani a le tama malolo manumalo Reverend Muliaga Telesoti, tuu ese le pepelo ae tautala i le faamaoni. O le pepelo e mai le tiapolo, aua fai mai le Tusi Paia, o Satani o le pepelo ma le tama o le pepelo. O le Atua o Lona finagalo moni, o Lona finagalo moni lea ia i tatou, ia tautala i mea moni, leaga e inoino le Atua i le tagata molimau pepelo, ma na faaseseina le mea moni. Faafetai Toleafoa mo le faamalosiau mo si o tatou atunuu. Ia, viia le Atua, faafetai tele lava ia te oe le tama malolo manumalo i le fesoasoani atili i le tatou malu taeao. Manuia tele le Atua, maua pea lou malosi, lou soifua maloloina, faaaoga pea lou soifua o totoe mo le Atua e ala i lana tala e lelei. Le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia, faagasolosolo le tatou polokalame. Ou te lagona mai le taele o lou fatu Ni leo o musumusu mai ia te au Ni upu ou te le malamalama ai Mauiga loloto ua faanenefu mai Valaau mai ou te soso atu Ma ia ou lafoina mea uma loto. Faatamatane matoa lou loto. Ona o tuʻu i lalo vaa, ma upega fagota i le matafaga. Tuutuu lou loto i le loloto. Iesu e toe fai tasi au mou soo. Iesu e toe fai tasi au mou soo. Iesu e toe fai tasi au mou soo. 11 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia Katoliko mai Palisi pei ona outou faafogafoga mai ai, ia, ua lagiina e le tamaitai o, o Matile pei ona outou faafogafoga mai ai i lenei itula o le taeao. Lea ua mafuta mai le ataaatanoa a le Tesa Crichton i luga o le tatou ala laina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai ataatanoa a le Tesa. Malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le onosai ataatanoa. Malo lava. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lau Afioga Aunuuu, faapena foi lau Afioga Toleafoa i lenei vaega o le taeao. Faatalofa foi i le Susuga ia Mike, ia aemaise foi ia le faafofogaaga a tatou atunuu ia i lenei foi aso lulu. Malo le soifua ma le lagi e mama, viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou aulia mai foi ia lenei foi aso fou e faaopoopo i le soifua o i tatou i lenei foi lalolagi e pei ona tatou i ai. Ae malo lava le soifua i lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Ainuu i lenei taeao. Ia, tatou tau fai faamalo lava le soifua manuia ataatanoa. Ui lava ina le vaai atu i ou foliga aulelei ma le lalelei, a ua lava la le malosi mai o lou siufofoga e mautinoa ai o lo o maualuga le alofa o le Atua ia te oe le Tama, pei foi ona i ai na atunuu ia ona o le sailiili malosi, ia faafetai i le Atua ua faalogologo atu ua matua faateteleina le strong mai o lou siufofoga e viia ai le Atua ataatanoa le Tesa. Atanoa, ia ou te le iloa pe i ai se mataupu e te fia talanoa i ai, ia ae tele au mataupu e uiga i le tatou faamasinoga. E sao, o le tulaga lena e faalogologo atu e viia lava le Atua foi lele. E moni lava sa luga lalo le tatou atunuu, ia lea ua le toe mamao ona faafofoga lea i le faaiuga a le Faamasinoga, ia ona tatou o malamalama ai lava lea, aua o le mea lea ua tatau ona malamalama le tatou atunuu, ia o lea lava ua sologa manuia lava ia tulaga foi o mea uma lava e pei ona tulai mai i le tele o le taufaaleaga lea na i ai i le amataga, a o lea ua oo mai i lenei taimi, ia lea ua tau maoga atu le faaletonu lea sa tulai mai i totonu o le tatou atunuu. A o lea lava tatou te malamalama lelei, a o tagata lava ia a foi e taumafai lava ina ia faatupu le vevesi i le tatou atunuu, lea lava e taumafai mai lava e oo mai lava i lenei taimi, faasalalauga lava ia e fai, e le talafeagai, e le talafeagai i le taitai o le atunuu, ia ona, ona, ona fai le faaosoosoga lea i le tatou atunuu. Ua sese mai, o la ua tilotilo i ai foi lele ainuu i lenei taeao ma lau Afioga Toleafoa, ua sese le tatou atunuu i le taitaiga a tagata nei. Malie I le tagata nei, e le matagofie le tulaga ua i ai. Lea lava sa filemu ma toamalie le tatou atunuu i le tele o taimi. Ae talu lava ona tulai mai le vaega lea i le 2001, a, sa faapea e omai e faafilemu le atunuu, ae leai se tulaga faapena o tatou matauina i le taimi lenei. Tusa ua second hand atoa le tatou. Tulaga lena, tulaga lena ua oo i ai le tilotilo atu i ai. Le tulaga lena lau Afioga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Malo, malo. Ou te talitonu lava a ta talanoa Tesa aemaise foi le paia lasilasi o le au faafofoga. aemaise foi le tamaitai maota le Susuga ia Ainuu. O nei mea uma aemaise foi le tulaga aua o le vaiaso nei e uma ai le faamasinoga lea lea e finale e tapisa ai le atunuu. O le vaiaso lenei. Ia tatou faatalitali lelei po o le a le se tala mai le tamaitai faamasino. Ae pei o le o le taua foi lena o le toe oo i se faasoa ona o lo o tapuaia lenei faamasinoga. E le faapea, e le faapea e tuumamaina e le e tagata o tagata faatuatua i le Atua ia lenei faamasinoga, leaga o lea e taufai tatalo uma le atunuu i ona taitai, aemaise pei ona saunoa Ainuu i le tele o aafiaga, aemaise lava le afioga i le le hero ia Lealailepule, i le tele o aafiaga o lenei foi tamalii ua faaleaga ona talu ai le faamasinoga lea i le lau vaega ia, lea ua suesue. E leai se maa e le fulia, o le amiotonu a le Atua e leai se maa e le fulia. E fuli uma i le faamasinoga. O le tulaga ma le faalogologo atu, e i ai maa ia ua faalogo atu la le mafai ona fuli. E manaomia kolopa e lua e fuli. Ai le pe a fai fai le pau i se maa. Se le mea na te musu ai se ia olo mai nuu se ke lua faalavelave tele o lea. O lea tau fai atu faaunaga i tama ma tina i le mea lea e tupu i le faamasinoga. O le faamasinoga, na amata mai le faamasinoga, e tausisi pea upu nei, e leai lava se mea e natia, fa, fuli atu lea maa, po o le a le mamafa e tau e omai uma ma leoleo mai e fuli, fuli atu lea maa. A i ai foi le maa foi lea ua taumafai se taei, ia ona taofi mai lea e le faamasinoga, faatali, faatali, ia kolo lelei, ia faaaloalo lelei i itu na lua. Ia, aumai le la itu fuli atu maa i le tatou itu, a. Ia atu le tatou itu fuli atu maa i le la itu, ia la e paleni lava le fuliga maa lea e fai nei. Ia, a o le mea lea ua tupu atu, ua i ai maa ua fai mai e le tatau ona fuli. E i ai maa ua le mafai ona, e le faapea e le mafai ona fuli, fai mai, ia e le fulia le maa lea, a. Ae faafefea la ona maua le amiotonu o le, a, faafefea ona maua le amiotonu o le, a. O lea la e, ou te vaai atu, e pei o se faamasinoga fuliga maa le mea lea e, a, aua e maofa, e maofa le atunuu, a, po o le a le maa fai mai e le fulia, a fuli e kama ia le latou pepelo e fuli, a, a. A lea ua atu tatou e, e fuli le maa e iloa ai le latou pepelo, ae mai aua, aua, o le maa lea e le fulia. Se faamolemole, tasi lava le maa e le mafai ona fuli se isi na o le Atua. Ia e. A o se isi se lava e mafai ona fuli. Ia e. O le tula... Ae ke silafia la oe Toleafoa ma ataatanoa Tesa. Ia, ua aumai loa lea o le faamatalaga i le, i le, ia Ieremia, aua le fulia le maa lea. A, ae fai mai Ieremia, a leaga o le maa o lea na i ai i faaputugamaa. Na fai mai Ieremia, vaai outou, aua tou te fia poto mai, na tofia au ou te le i fanau mai e faamatala le mea lea. Na tofia, na tofia Ieremia, a. Na tofia e le Atua Ieremia, a. Ke lua silafia la, fai mai la ia le, ia le Faamasino, e aua le fulia le maa lea, a, lona uiga o le Faamasino, le saunoaga a le Faamasino, e aua le fulia, ae sii i luga matogi. Aua a fuli e, a fuli e tele e lavea lelei ai, ae a sii i luga le maa ae togi, a pa i lou mafaufau e palasi ai i lalo ma uma ai lava. Lea sese o le tosega. E le o le faamasino. O le KC ma le latou la e fai mai, a. E aua le fulia. Ioe, la e fai mai latou e aua le fulia le maa. A o le mea lea e tau fai atu nei, o Ieremia. A foi Ieremia lea na tetee finale musu e tautala, a, e finale, ae fai mai le Atua i finale le prophet, Ieremia, na tofia oe la e te totonu, a. E faapena foi le mea lea e tupu i le Ieremia lea i le taimi nei, a. Sa tatau loa ona faaaoga le e na ia le mea na, a, vaai outou, na tofia au ou te sau e fuli le maa lea, a. Ia, lea la tau fuli atu Ieremia fai mai aua le fulia, a. E pei e tetee le amiotonu o le Atua. O le amiotonu o le Atua io, a, e leai lava se isi e taumasina pe i ai se isi e finale e, e, e tautootoo ma le, ma le Afioga a le Atua. Tutasi lava ma e saolele lava, a, e fai ai upu a le tatou, o le ki'a e le seua, a, gatonu a, o le tao e velo le magigoa. O le uiga lau o le, o le mua e le fuakia. O le uiga lau faamatalaga foi lea a talanoa mai Nu'u. I le faamasinoga, o le amiotonu, e leai se maa e le fulia, e leai se mea e natia, e aumai mai luga. O i ua faapine ai i le, le, le afina le, le faiaiga o le itu lea ma le latou faufauga lea na fai. Ia, o la ua i lima le tamaitai faamasino, a o le, le, le agaga foi lena o le tatou faasoa, leaga e leai se mea e le e tatau lava ona faamalamalama ia malamalama le atunuu. O le faamasinoga lea, ua aafia ai le atunuu. Malie lava. Ua aafia ai le atunuu ma ua tele ai aiga ua malepelepe, ma ua ilua ai ni itu, ma ua le toe fealofani ai le atunuu talu mai le faufauga lea. A ua vaai i uiga o le fina le, le alii lea e molia, a ua vaai e lona uiga e lagona ai le faanoanoa. A tanoa, pei o le tagata foi lale, a, e matua e vaai lava i Skyler nei tagata, ae galo le tagata nei, e fia ni aiga o Samoa ua afaina ona o lana molimau lea na fai, aemaise tagata ina o faasalalau ma faalauaitele, ua avea ai ma pei o se mea moni, ae a suesue atu ni mea moni e fai mai aua le, aua le fulia, aua le, a. O le a la le a, ia te au lava ia, o le fesili, o le a le aia le mataupu lea a oe Toleafoa? O le tali, ua malepe ai le matou aiga. Ae le avea ma mea o lau malepe atu ai ma au. Te tulai mai lava au ia, taumafai e toe faamaopoopo le matou aiga, aua e leai lava se isi e sau faamaopoopo lou aiga a tatanu a Tesa. E alu lava oe ia faamaopoopo. E le faapea e kala kasi le isi aiga ae sau ai le isi faalelei, leai. E alu lava le tagata e faalelei. Se vaai le tele o le galuega e fai e tagata. Ua matuai safa le tatou atunuu ona o le molimau a le a le a le a le uso lea po o le taulealea lea, ia po o le tamalii foi ou te le iloa e au ia po a pau lava le mea ou te iloa o le susuga ia Samuelu. Lea la ua tatou vaavaai ai i molimau faasolosolo mai ananafi, e momoli lava le faamalo ma le faafetai i le tamaitai faamasino aemaise foi leoleo ma le latou itu, ona o lo o tutū lava latou e faamatala mea sao i luma o le atunuu. Leai se faaofiufi, leai se faaofiufi, faamatala uma mea uma. Ia, le la itu, e eseese uma lava faamatalaga. Ae na o le toaono lava tagata. Ia, a o le toalua lea e muamua, lea e toatolu, toatolu lea e tui nei i le taimi lenei. Ia ma le isi toatolu lea ua gugu lava i le taimi lenei. Ia, o le mea lena lea ta te vaai ai ta tanoa i le Tesa, o le faanoanoaga tele lena pe a le fulia le maa lea. Fuli le maa, ona maua ai lea le fealofani a le atunuu. A le fulia le maa lea a ta tanoa i le Tesa, so mai le ausoe. Te le iloa po o fea nisi tausaga a ea ai le pologa o Samoa i mea o tagata faufau faapenei. Lau a mafaufau, ia fuli le maa. A ta tanoa, ia, pei o le tali atu lena i nuu i le tatou mataupu amata mo le aso ananafi. Malo, ataatanoa le tesa. Na faapea pe te fia saunoa i le mataupu, ae ia te au ia ataatanoa le tesa. E ui lava ina taofia le, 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 le faasalalauina o le, o le suafa lea, ia po o le, ia po o le tagata lona tolu lea e lavea i le faamatalaga i le faamatalaga a Ieremia, mataulia o le tagata muamua o Fepuleai, o le lua o Samuelu, tolu loa lea, ae taofi mai loa ia le, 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 le fofogaina o le, o le igoa o le tagata lea, a, ia, ae e ui lava la ina taofi mai e le loia le vaega le la, Ia o lea foi ua tuu atu foi i ai ma le saunoaga a le tamaitai faamasino. Ia ae ia te au ia ataata noa o le tesa, o la ua fofola i luma o le faamasino ia le suafa lona tolu lea. Ua fofola i luma o le faamasino le suafa lona tolu lea e lavea i le faamatalaga a Ieremia. O mea uma nei o mea ua faufau, faufau mea nei ina ia tuuaina ai a Lealailepule, ia o ia na maliu ai le tamaitiiti lea ataata noa o le tesa. Ana faapea la e ioe mai Ieremia i le mea lea ataata noa o le tesa, ia, ua afaina foi Ieremia ia, aua pe ioe Ieremia pe a, e le mea ataata noa, e leai lava se mea lilo e le faaalia. A lea e i ai le molimau, ou te faafetai ai foi lava ia Tauofe, a, le tatou molimau lava lea na muamua mai luga o le tatou alaata ma tetee atu i le molimau lea ataata noa o le tesa. O nei la e kuku ai si au vaega sia le toaono lea i o i le posa, a, nei la e faafofoga ai ia faamasino ia ma loia i faamatalaga a le toaono lea ataata noa o le tesa. Ia ua makea ai lava, o le o fua e fai ia galuega leaga o le taupulepule e, e tuuaina Lealailepule, a ua le toe pei a ua le maua lava le tagata na maliu ai le tamaitiiti lea, ia o la e silafia i le Atua, e le o po i le silafaga a le Atua le tagata na maliu ai le tamaitiiti lea. Ia. E faaali sou manatu i le mataupu lea, lea tatou sosoo atu talanoa leaga lea. Ia, na pau lava le mea o le, o le, o le fia faaopoopo atu, a, ou te faafetai lava au ia, a, lea ua, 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 ua tulai mai ua manino mai, tusa pe le taua igoa, a, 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 tusa pe le taua igoa, a leaga ua tatou ua leva ona tatou iloa tagata faaletonu lea i totonu i i, a, pe taumafai mai foi la le itu o le vaega la i loia ma na e tau e tau gagā le mea lea, ua leva ona tatou iloa. Leaga ua tatou iloa mai lava le piopio ma le le saosao i le i le i le i le tulai mai o le faigamalo lea. A, a ou faafetai au i lea ua ua foi ua ua le o toe mamao ona faaiuina loa lea o le mataupu lea ma tatou iloa ai tagata faaletonu ia o lo o i ai i totonu o le tatou atunuu. Se maimau lava, maimau lava pe ana everyone speaks the truth. Aua o le, o le, o le mea lena lea e manaomia foi lele, e, e manaomia ia le saunoaga tautala i le mea moni. A, ia faalavelave, e tautala i le mea moni, ae ese lava le mea e tautala ai. A, e tautala e, e faaali mai uiga sao foi lele ma uiga lelei. A, a tatou te iloa, e, if you go back, pe a faapea e te toe alu lava i le, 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 le history o le mea lenei, a, ka fefe i le a foi i le tele o le tau faasese i le tatou atunuu, lau Afioga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa, a, ia tatou talosia i le, i le alofa o le Atua e fesoasoani mai, ia faatea lea mataupu ma, ma, ma fai se faasalaga o tagata nei, ia na toe alu lelei lava lea o le tatou Malo e pei ona i ai Ainuu i lenei taeao. Malo. Ia, o lea ua fai i lalo le lisi o, o le maa lea ou te talitonu lea lea e mumusu le vaega lea e fuli. Ia, Atanoa, e toaono lea i lalo o lau lisi. E toaono lea i lalo o lau lisi i le maa lea. O, o lau lea vaavaai faalemafaufau, ma mataulia o tagata nei o lea ua aafia i le taimi nei. O, o le susuga ia Laauli, o le susuga ia Lio, o le tamaitai ia Marie, ia o le augafaapae ia Lise, ia faapena foi le uso ia Samuelu, ia ma si ona aiga po o si ona toalua. Toaono tagata ia ua aafia. Ae toaono foi lea i lalo i lau lisi, i le maa lea. Le maa lea e te iloa lea e e taofiofi mai e, e loia, e le fulia. Lea na saunoa ai le, lea na saunoa ai le finale ia, ia Ieremia, a, ia ae taofi e le oo i ai. Ia, po le third party lea, lea, lea e taua nei finale le taimi nei. O, o maa la ia e ono lea ua i nei, a, o maa na lea, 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 lea ua tatou vaavaai i ai, lea e faasolosolo le faamasinoga. Ae i ai la le maa e tasi lea e taua, lea e taua nei, e finale, lea e taumate le atunuu. po o ai le maa lea. Ia, o lea la ou te iloa i i o le Faamasinoga Amiotonu a le atunuu, e leai se maa e le fulia. A faapea la o le maa lea e le i fulia ona e i ai sona finale itu e muamua ona oo i ai leaga lea e i ai, ia, ou te talitonu o la e sao le Faamasinoga. Ae a faapea o le maa lea e le fulia o lea e lavea i totonu o le toaono lea, ia o i la lea ou te faanoanoa ai. Pei la lau lisi lea e toaono lea e i ai i le taimi lenei, ia o lea e tele lava lau lisi ae matua ofo i tagata ia i le maa lea. Ioe Toleafoa, o le maa lea lea e le i fulia, o le maa lea lea e lavea, ma o le pou tutonu lava lea o le, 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 o le faufauga lea. Ah, o lea la e taumafai ia loia a le auvaega ia, e puipui mai le igoa lea, aua ne i leaga fai mai o le tala faalogo. A faapefea le tala faalogo lea e ave nei o Lealailepule e, o le fasioti tagata, o Lealailepule e maliu, ua, ua toto ona lima. Faapefea la le tala faalogo lena? Ou te le fiafia i ai i le mea lea ataatatanoa, ataatanoa a le Tesam Toleafoa. Ia, o le, O le matua pepelo lava o pepelo o nei mea uma e taumafai mai i ai. Leai e nuu, ia tatou onosai, e lea e malamalama ai le faagasologa. Vaai i tala a tagata ia e fai e faaleaga ai le faamasinoga lea e fai nei. O le a le mea a tatou lea e fai? Lea tatou te olo lava le fua ma faalogologo ma tau avatu foi se tala i tama ma le talia ai nuu a le tali le tatou polokalame i tama ma tina e le faalogologo mai, o le a iu lava ina avaga atu latou loto i pepelo i isi au faasalalau ia. O le agaga lena o le tatou faamanatu i lea taeao ma lea taeao, fia faalogo foi ia ia tama ma tina, o le a foi se tala mai ia tatou aua o tatou lea e aumaia tai pei lava o le mea lea e fai nei, a lipoti mai nei e aumai na ia faamatalaga ona o uma lea o tatou faalogologo aua o la e sao i le tatou faalogologo. Ae a lipoti mai nei i isi polokalame ia atatanoa, sole o le matua pepelo lava. Matua ese ma le mea la e ta te faalogo atu lea e lipoti mai e le Afioga ia Lilomaiava. O i la lea ua omai mai le atunuu e faalogologo ia Lilomaiava. O i lea e sau ai le tala sao lea e tupu i totonu. O lea la e tuu ai pei o le tulaga lea o le fuliga o le maa. Matalia o le faamasinoga lea e fai nei atatanoa. Na le ono lava suafa ia i totonu. Na le ono lava suafa i totonu. Na o Laauli, Lio, Fepuleai, ia, ma Lise, ma, ma Lisa, faatasi ai ma Samuelu, ma Sivai. Ah. O le mea la lea e fai atu ai le faamatalaga i le i vaega na, o vaega ia lea ua molia. O le uiga o maa na lea ua, lea ua uma ona fuli, lea ua fuli, lea ua molia. O mea la na lea e mafua ai na fesili, o le a le maa lea le le fulia? Aua o lea ua tatou iloa, avatu lava pea le faamatalaga aua e le i luga o upega tafailagi, o Onesemo, le alii lea o Pou, lea sa, o ia le tagata muamua lea sa masalomia pe a tatou tuu atu lava i le loloto. O le alii lea o Onesemo, o ia lea na uluai muamua lava finale a molia. O lea la e faatalitali tatou, o lea ua molimau Lealailepule e kilia lona igoa. Pei la na saunoa ai Nuuu, leva na faaleaga, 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 faaleaga Lealailepule, a lea ua alu atu nei ia le hero e kilia lona igoa, lea na tatou faalogo mai ai. A lea la ua vaai i le isi alii lea, lea sa aumaia lona suafa i le amataga lava, aua e le faapea e mafai ona alo ai mea nei ua mea la ua faaalia. Ia lea ou te vaai atu e le o, e le o sau fai sana molimau. Lea ou te faalogo atu e le o, e le o sau e fai sana molimau. A lea na tatou faalogo a Atatanoa Tesa, lea na sau le vaa lea mai Tutuila. Sau le vaa lea mai Tutuila, lea masalomia po o a mea na aumai ai. A lea foi ua tatou faalogo, na alu Fepuleai i Tutuila. Na alu foi i luga faaaoga ai le tusi folau a le faava o Malo. O le mea sili lea, aua lea o le a oo i le tatou talatalanoaga e faamalamalama ai, o ai se tagata le mafaufau faaaoga le tusi folau a le atunuu e alu ai e fai ai ni mea faapea. Lea la te, lea la te fesili po o ai la le maa lea? O ai le maa lea? O ai le connection nei i tua o mea nei lea e alu ai le tama lea i Tutuila? Ia, e le faapea ou te fai atu e patino se tagata, o lea ua matamata le atunuu i maa ia e ono lea e i ai i le taimi lenei. Lea ua vaavaai ai le atunuu. A o le fesili la, O ai la le maa lea e le fulia? Kaulia foi ko le afo o isi ka maimai maa nga ia o lea e le i uma ni suesuega o le case o le maliu. O le case lea lea e le faamasinoga lea e alo nei i ai, ia o le faamasinoga o le faufauga. Afai la e le i ai nga ka maimai maa i le faufauga lea, ia o la e sao lakou mai le faamasinoga lea. Ae le i uma le le suesuega o le faamasinoga o le maliu. E ao uma mai ai lava ka maimai maa nga e i ai i totonu ata Toleafoa ma Ataatanoa te i ua tatou alu ese fua ma le tatou mataupu o le faamasinoga. Lea lea tatou te talatalanoa e fesoasoani foi lea i le maa lea e fai mai le faamasinoga. A lea o le maa lea o le tagata lea lea na mastermind ina le mea lea. O ia lea na faufaua le mea lea. O ia lava la lea, o ia lea, ia lea lea e tatau ona tau lona igoa. A lea ua mumusu mai ia latou loia e tau lona igoa. Inu, e faamalulu atu toesega. O le, o le, o le faiga o le mea, tatou usitai i le faamasinoga. Afai lava la e fai mai o le maa lea la e, lea e mafua ai ni tatou finau pe aisea, ona aumai lea o le faamasinoga le suafa o le tagata lea. A o mea uma lava nei, o mea e taumate, o mea e tofu lava le tagata ma lana maa e tau mai. Vaai, e ono maa ia i i Fai mai ia le finagalo o Muliniaga Telesoti, ou te faaluaina le finagalo o Toleafoa, fuli le maa lapoa lea ona maua atoa loa lea o le mea atoa. Ma e ou te talitonu, o le taimi e fuli ai, e taimi lava e fuli ai, E the end ai foi ma le tatou ata. Samuelu, o le tamaititi laulalago vaeatu le faafofogaaga a le atunuu. Ia, e sao lelei lava le finagalo lea o le o le tatou tama malolo manumalo. Ia, lea foi e faapea mai foi Doreen, o ia e ofo i le faamasinoga, ia ona o le lē fesiligia o le o le third party. Ia, mo le tou silafia, o la ua iu mai i luma o le tamaitai faamasino ia le tagata lona tolu lea. Ia, atonu foi e i ai se mea e silafia e le tamaitai faamasino, aua o le faamasino lava e aumai ai le tali. Atonu foi e i ai se mea e silafia e le tamaitai faamasino e ono taofia ai mo lenei taimi, mo lenei taimi. Ia, ae o le faamatalaga atu lena, ia, a o lea ua pei lava o le ao i i tatou ia. Atanoa. Vaega saunoa, o le vasega inu e vave tele. O au ia, a, ia, o le, o le, o le, o le matou, e ta te tilotilo i le tulaga lea. E i ai le, e i ai le mea, lea e sao lelei lava ia le saunoaga a le tama malolo. E fuli loa le maa lea, uma loa. Lea la ta te vaavaai nei i, e ono nei suafa le i, lea ua uma ona tusia i lalo i, e matautia suafa ia, lea e lavea i le maa lea. Mai, o lea ua tatou vaai i maa ia e ono, lea ua i ai i le taimi nei, lea ua tatou vaai i le toaono lea, e amata mai lava ia Samuelu ma si ona toalua, o Lise, Lisa, ia ma Fina le ma le ma Laauli ma Fepuleai. Lea ua tatou vaai ai, lea foi ua tatou faalogo ai. Ia, o lea e faasolosolo. A o le maa lea e fai mai e le taofia, e le iloa la e tatou, e nu faamalulu atu lava tou vasega. Pau lea o le mea afina le le oo ai le malosi o le tatou polokalame, afina lea e nu ma afina le ma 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 tatanoa tesa, e o le faaaloalo o le faamasinoga. O lea la ua faaalia maa ia e pei ona taua e Ainuu, ae i ai le maa lea ou te talitonu, o le maa lena e ou te iloa, afai o la e i totonu le maa lea, ae le faaalia, ia ona ou faanoanoa laia lea. Ae afai o lea e sao lou manatu i maa ia lea te le i taua atu, ia ona ou iloa loa laia, faafetai i le Faamasinoga. O lea la ou te vaai atu i le taimi nei, aua e fai la faapea lau faamatalaga, o le tagata lea na alu ai Fepuleai i Tutuila, lea ua tatou vaai i le aafiaga o povi ia na i ai, o a? O Tutuila. Lea e fai mai ia Tutuila i povi la ia. O ai e ona povi lea i i le pa povi lea i i? O povi a ai? O povi a whina lea Sui Palemia ia Ponifasio lea na taua. Lea la ou te fai atu lau faamatalaga foi nale, leaga o le saunoaga lea lea i ai i le taimi nei, e le tasi se tagata i tua o mea nei, whina lea, whina lea a te talanoa te sa, e le tasi, e le tasi, e le na o le toaono lea i tua o le faufauga lea, e toatele. le toatele foi tagata o lea e aafia i le faufauga lea. Afai ua aafia le atunuu, e toatele tagata lea na faia le mea lea. Manatua, lea e, lea e faalogologo lava i upu ia na fai, e tou te vaai ai. A, le tala lea na faamatala e, la, e, e Laauli fina le ia Fiame i totonu o le Palemene. Na ou fai ia Fiame, o le a lou mea e fai pe a faamaonia mea nei? Mea na lea na ou musu ai. Koli le vi. Manatua mai a tatanoa tatou e mulimuli ai upu ia e fai. A, na tulai Olo fai mai, o lea na tupu le pisa, o le sau o finale o Laauli, e manao e fai ia Fiame e aveese moliaga nei. Fai mai loa lea o le tala a Olo, e le mafai ona fai e le Palemia, e molia ai foi le Palemia. Ae faalogo i le tali a Laauli na tali mai i luma o le atunuu, i totonu o le fono a le atunuu, saunoaga ia Laauli. Ou te le alu atu ia Fiame e aveese, na ou fai atu ia Fiame, o le a lou mea e fai pe a faamaonia mea nei, ia lea lava tatou oo i le maa lea. A, lea lava tatou oo i le maa lea. Lea la ua tautala Laauli, e i ai le tagata lea i tua o mea nei. Lona uiga, e tatau ona taloka uma le FAST. Taloka uma tagata o le Pati nei pe a faamaonia le maa lea. O le mea la lena lea ou te fai atu ai, o ni o tatou vavevave, tatou o leaga lea e mulimuli lava i upu ia na fai. O le a le saunoaga a Wayne lea na fai, na ou fai ai, aveese mea ia, tuu ia na mea. Lona uiga, o le mea lea, na fuafua mai totonu o le pati lea o le FAST, amata mai le taimi na maliu ai Tuuau. E tatau ona taloka uma tagata nei. Mea na lea na fai atu ai lau lisi lea na fai atu, e 13 lea na fai atu i luga, e taloka. A lea ua tatou vaai ai, e fia la tagata lea i le maa lea ua le fulia. Se faamasinoga amiotonu na le le fulia le maa nei a tatanoa le tesa mai nuu. O le faamasinoga e fuli uma maa. La mua mai nei keisi faasa le maa e fuli. O ai keisi nei e mai faasa le maa. Le fia iloa le atunuu po o le maa lea. Le lisi lea lea ou te tusia i tele o taimi ma ou mafaufau i ai, e le o sau lava le igoa o le tagata lea ou te iloa o le maa lena. Lea la tatou vaai i saunoaga a Laauli, Fiame, le a lou mea e fai? Pe a faamaonia mea nei. Ia, lea na tatou faalogo lelei ia Laauli i lana saunoaga, ua uma ona logo le Tamaitai Palemia, ae le i omai e vaai leoleo. Uma. A tatou o loa e toe analyse atoa le mataupu lea, le tele o tagata lea i tua o le maa lea. Mea la lea, e le mama foi ia Laauli le mea lea. O la foi e amo le sakaula o Laauli ia, leaga e i ai tagata ia i totonu i i. La na ona fai atu lau faamatalaga i le alu o Fepuleai i Tutuila, a lea na tatou iloa o povi lea na tau mai Tutuila, o lea e lavea ai povi a Ponifasio. E tele le mea lea i tua o mea nei a Tatanua Tesa, le ala foi lena o lea ua tau taofiofi ai, aua o le isi foi lea fia, o le isi foi lea tausaga atoa e toe alu atu e tua le case pe a lau mai foi le mau tagata i totonu. Le taimi nei la, o lea ua, ua lava ia maa tatou te matamata ai, ia ma mai le faaiuga. Ae le maa lea e totoe, ia e oo atu lava i se taimi ia Tatanua, pei o le tala atu lena leaga e, o au ou te mulimuli lava i Tulafono. Ou te mulimuli foi i luga o upu ma tala ma mea uma lava. E fai foi le faamasinoga a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O le Maota o Samoa e le tau faaleaga a Tatanua Tesa. Leai, leaga o nei e sau ai le upufiga le matematea Malo. O nei i le Maota. La e matemate ai po o le po o fea o ia e tatia i ai. Te le teitei fai sau faaiuga pau lava le mea o iloa atu mea lea ma le mea lea. Lea ua fai atu, e le tasi se tagata lea i tua o mea nei. Toatele. Afai e sao lou mafaufau, e tatau ona loka uma le pati lea o le FAST. Ia, tala atu lena i lena mataupu. O uiga la, la loka mai ai foi ma le Tamaitai Palemia ataata no. Afai e te FAST, afai e te FAST ai nuu, a, i le taimi na tupu ai le faamoemoe, a, leaga lea na fai mai ai le tala a Laauli lea na fai tonu, Fiame, a, tago la tanoa e faauiga mai le tala a Toleafoa, Fiame, tala lea a Laauli. Le a lou mea e fai pe a faamaonia le mea lea? O fea la e refer ai? O fea e agatonu ai le uiga o lena faamatalaga? Lona uiga e tau mai ai, o la ua faafefe le Tamaitai Palemia. Ioe, mea lelei, mea lelei. Lou faafefe i luma o le atunuu, a, tai pei o le mea lena, e te tautala loa, ou tautala loa. E tautala. Ia. Afai la le fai atu lau faamatalaga o lea ua tatou vaavaai i maa ia e taatia mai, ae i ai le maa la e fai mai e le i fulia. Ia, tofu lava oe ia, a e manatu lava o ai lena maa pule lava oe ia. A o Toleafoa, e le mafai ona avatua e le Maota o Samoa le suafa o le maa lea e taofi pea i totonu o le polokalame, leaga o lea e faagasolo le tatou polokalame. Ia. Tanoa pe te Tanoa pe te toe fia saunoa i le mataupu lea. E, e, faafetai lava Aunuuu, lea o le mea lea ou te nofonofo foi au ia ma ou, ma ou, ma ou mafaufau lelei ai, o, o, o pepelo ia ai foi a Laauli. Pepelo ia a Laauli, leaga lea na ou, na ou tilotilo i le, i le a foi i le, le fonotaga foi lele a le, a le, a le Malo Amerika Samoa, a. O lea la na fesili ai ia, fesili ai ia Senator na sa i ai i totonu o le fono, a, pe tau, pe moi mea ia tautala atu i ai ia, tautala i ai le sui o Tutuila lea sa i ai nei, pe moi e tautala ai, ae sau le tali, e leai, e le moi. Sau foi le tali a Laauli na fai nei, e le moi, a. Ona faapea laia, oka se pepelo o lenei tagata, o la ua uma ona faalau i o i Malo o Tutuila, a. O lea ua i ai le, ia, ia mea ua uma ona lafo atu na mo, mo latou, a. A lea e fai, a lea e insist lava Laauli, e le, e leai se mea faapena o faia. Faia ma, e leai ni mea foi ni deals o fai ma, ma le Malo o Tutuila. O lea ua uma ona saunoa le sui lea o Tutuila, o lea ua uma ona fai le 400 eka e ave i, mo le Malo o Tutuila. O lea ua uma ona ave ia mo mea o povi ma mea faapena. A lea e sau le faamatalaga a Laauli, a, matuai ou ofo lava au ia i le le, i le, i le le mafaufau o tala e fai, a. O la ua uma na, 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 na fai le faatalanoaga lea sa faa, faasau, fa, sa, sa faailoa i Samoa ia, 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 ia mea ia, mea na avatu i Samoa ma mea na fai. A le oo atu i le taimi o mea na, ae, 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 ae tau, ae faa, e, e tete'e Laauli e leai ni mea faapena na fai. A la sa fai ma le Malo o Tutuila, a, fai ma Malo o Tutuila, a. Ona faapea loa laia, o ai la, o ai la ia tagata e te faalogo i ai, ma tagata e le tatau ona e faalogo i ai. Mafua, mafua, o mea la na lea e fai atu ai i le pepelo lea e i ai, aua ua tatou faalogologo uma ai lava tatou ia e faalogologo atu i Samoa. Aua e i ai le taimi e ave ai e le, e le, e le, e le, e le polokalame ia le, ia, ia, ia Tutuila. Ae, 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 ae fai mai le tala uma, fai mai le folasaga a Tutuila. Ae alu atu le tali a le Susuga Laauli, e leai ma se mea faapena na faia. A, a ou te ofo, a lea ua uma ona fai tala i, i, e, o le, o mea na lea ua, ua foi ua, ua malilie i ai latou o le a fai. A lea ua oo mai le taimi e tatau ona faamaonia ai. So, e leai se mea na faamaonia. O lona uiga, e, e faamaonia lava le tala lea i ai i le, le pepelo lea ua fai. Aua leaga o lea tatou faalogologo uma lava i le faasalalauga lea a le, a le a foi a le leitio, a tio, le leitio a Samoa. Ia o la e tau ai lava, a o la e, la e laualuga mai lava ia Laauli ma lana molimau i mea ia na ave i Tutuila. A, ae e, e, ta te iloa i ina, e le faamaoni o nei tagata i le latou galuega la e fai, ma le latou tautoga na fai. A, latou tautoga fai, ia lau tatou iloa, ia, leaga o le tagata la lea, e a foi, e tauto pepelo, ioe, e tauto pepelo i, i, i luma o le Tusi Paia. Aua leaga ua uma ona fai i totonu o le Palemene, tatou tilotilo uma i ai, lea foi la ua tatou faiga, leaga o lea na ave na fai lana tala agai i o i Tutuila, e leai se mea na tupu. A, ua e vaai i le tele o le faaletonu lea lea i ai ia Toleafoa, a, i taitai o atunuu, o le tatou atunuu, a, e tatau lava ona aveese tagata faapenei, a, tatau lava ona aveese tagata faapenei. E a foi e, e, na o taualoa a tatou atunuu maua ai ia lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Ainuu. Malo ataatanoa Tesa, ia, ona pau lava o le, o le mea sili ma le taua ataatanoa, ia o lea ua faalogologo mai ia lagolago a le FAST, faalogologo mai lagolago a le FAST, e le i, e le i, e le o le taavale a Lealailepule na lavea ai le tamaitiiti lea e maliu. E ese mamao lava le taavale lea e tautala i ai Samuelu, ese le taavale a Lealailepule latou, pau lava lena o le mea pito sili ona taua. O le tatou faatalitali pea po o fea a iu i ai le faamasinoga. Lea la ua sau Ieremia lea le malu o le Malo lea sa fai mai ai le faamatalaga a le tamaitiiti tala pepelo lea o Samuelu, o lea na ave i ai lana telefoni lea ma fai ai lana faamatalaga. Ia a lea ua saunoa ia Ieremia i totonu o le faamasinoga, e leai se mea faapea na tupu, e le i sau se Samuelu ia te au, ma ou te le i faigaluega i le aso 22 faatoa ou ae mai i le aso 23. Ia, tuu atu loa laia i finagalo. Afai lava e loto leaga lava le tagata ia ma tuuaina pea ia Lealailepule, ia o lona lava lena loto. Ua le mafai ona faamamaina le loto, ua tuuai fua Lealailepule i nei mea uma, a ua atili ai le soifua lelei o Lealailepule ia ataatanoa i le tiasa. O le se tali atu lava i le e manaia le foi le finagalo lea le susuga ia Malo. Fai mai lana manatu, o le maa lea e, lea e manatu na ia, o le molimau lea e sau ai, o le molimau na e afaina ai ia, ia Limugi. O lana ia na i luma, e le o lava molimau a leoleo. Ia, ua uma molimau a leoleo e le maua se, a, o lana na talitonuga. Ae vaai oe uso, ina ua tau uso atu oe ma ua te faaaloalo foi lava. Ia, ae ui lava ina ou le fiafia e ave oe i le vaaloa, ae tali atu pea ia te oe ua lea e te faalogologo mai. Leai, o loia case ia a le vaega lea o Laauli ma le latou vaega, o lea e taofia le mea lea, le maa lea e fia fuli. E le o leoleo. Ia tatau ona le faavasega po o le a le uiga o lena mea. Oi, o lea e taofi mai e latou le maa lea e fuli ae fai mai ai oe, oi sorry. Ia ua iloa. Ia kasi nga loko leaga ia ia Lealailepule o lena mai le. Le vaaloa, e le, ke le sau i e faalimaigi o manatu pe ke faaleaga mai ia Leala. E vaai oe, uso, malie ia lou loko, na alu oe le vaaloa. Ia, o le tala atu na ataata noa o le tesa, o le mea sili ma le taua o le faamasinoga lea, lea ua vavala mai lava ia ia mea sa manaomia e le Afioga i le alii faipule ia Lealailepule e faa, e faamanino ai lona, lona igoa, e le i afaina na ia ma e le aafia ia i lea mea muamua, e le i i ai se, se mei, a, le faletua o Frankie, ia o la sa i Niu Sila lea foi faletua. Mea lona lua, e leai se taavale faapea a Lealailepule. Ua leva ona uma ona faatau lana taavale faapea i le 2019, ia ae lanu moana na aumai ai ae lanu uliuli na faatau atu ai. Leai e le i faataua, na toe ave ai i o i le i le insure ina ua lavea le taavale ataata noa le tesa. Ia, o le tala atu lena i mea ia, tutu'a ia ua uma ona saunoa i ai le Afioga i le alii faipule, ia e faamama ai lona ia igoa. Ia, a o le uso lea po o le manatu loto leaga lea na aumai nei, ia o lena ua saunoa atu le Afioga i le Tapaau Faasisina. Leai, o matou lea matou te mananao e tau mai le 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 tolu le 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 tagata lona tolu lea, ia lea na uma ona ou tau atu ai i le taeao, ua au ou te le taitaia au kia i se isi. Fai lava e au ia le mea sao ma le mea ou te iloa e au ia e moni ma le faamaoni ataata noa le tesa. E i ai le manatu foi lena lea i nuu, e faapea la, e le, e, o le mea lea e tatau ona malamalama ai tatou, o le mea lea na tupu, na tupu i le 2021. A o le taavale lea na lea e talanoa mai ai le vaega lea, o le taavale na gagata lava ia fina le sa le le lake mai pepelo mai fai mai o le taavale a fina Lealailepule, taavale na le 2019. O lea la te nofo ai ma mafaufau fina lea i tagata, a talofa e le tele o tagata o faaseseina mafaufau i lenei, a Uso, a faapea e te fia leoleo ma e fia suesue, ia alu loa e suesue. E te le sau ma ni o suesuega vaivai faapena i luga o le polokalame a tama ma tina. Ioe, la oso ifo lava lau lavua lou le, lou, lou, le vaivai o lou mafaufau. Ia o fea ni mea e te tau ai mai ni taavale 2014 e, le 2021 e tau faatosotosa ai le, le taavale a Fina le mea ia e ese le leaga o le ituaiga mea lea a o au matua tumu lava au i le alofa ia Lealailepule a Ioe. Maimau pe ana faapea o le uso lea le le sa komeni mai ai e ai e se i tupu se mea faapena ia na ia a Ona e iloa loa lea mo le faigata mo le mea foi lea o lou, o lou faalogologo o le fai e tagata o ni tala le moni, ae faaleaga ai oe ma lou aiga. Ia, le a le mafaufau o oe ae talanoa Tesa po o se isi, ae faaleaga mai e se isi sou tama, e lau mai le fai si o tagata o lou tama. A, o le a le mea e oo ia te oe? Ua sili ia oe ia lou mafaufau, ua sili ai loa ona ua alu i okioki. Aisea? Ua foi leaga e le mafai e lou mafaufau ona tatatali nei tuuaiga leaga, ia aemaise la pe a fai mai se tagata foi nale. A, le taua na o le mea lea e tupu nei, a, ae onosai outou ia, onosai lea la lau le iuga o le faamasinoga, a, ona toe lea e sue se mea tou te maulu lelei tou te lalafi ai, o lea ua maua i luga i i tou komeni ma tou igoa. Ia, ma le isi mea ataatanoa Tesa, o le saunoaga lava ia, o le tala lava ia a Ieremia lea sa fai, o lana faamatalaga. O le faamatalaga la lea Ieremia lea sa fai, o lea ua taatia uma i luma o, i luma o, o le, o le loia, i luma o le, o loia, ma luma o le tamaitai faamasino, a o lea ua toe fai le tautalaga a Ieremia ina ia, aua o le faamatalaga ua uma ona tusitusia. O lea la o le a agai atu le tautalaga a Ieremia e ta'u mai loa le tagata lona tolu, ae faalava loa keisi e Laauli ma taofia ai le ta'umaiga leaga o le, o le tala na faalogo i ai. Ia, o le mea lena lea ou te sakesakea ai i lenei taeao, a faafefea le tala lea na faalogo i ai tagata o la, o, o, o Lealailepule ua toto lima, o Lealailepule o le fasioti tagata. Ia, o le mea lena ataatanoa. Tatou fai ia le tala a Laauli faamasino mai oe Samoa. Leai, ou te fia soso atu pea i nuu ma le latou vasega. Leai, o le a e le isi mea e faaitia atu ai foi matou, o le a lava e sao lava ia. A o le mea lea e tau tulituli, ona o lea e alu lau mafaufau i le maa lea. Aua o le fesili, o le fesili, a, o mataupu faapenei, e lautele le mataupu a talanoa Tesa. O loia ia e omai, o la e foi e puipui loia ia leaga o la e iloa e loia, a tau loa le maa lea ua omai ai ma le latou tupe. La foi e naunau loia ia, e toe tosotoso atu le mea i luga. Toso atu i tua le maa lea. Ia ma toe toso se mea e mafai ai ona fai se apili. La foi e mafaufau loia ia i le latou pitolaau. O le mea lea ua i ai nei loia ia i le taimi nei, o lea ua tu ai le fesili i le taimi nei, ua iloa ma le atunuu le mataupu lea e i ai nei. O le mea lena lea e tupu mai nei finale i ai, mo le tasi le tagata, ae fesili faafia, fesili faafia, fesili faafia, a. E tau mai ai, o la e tilotilo loia ia i le taimi aua o le tele, ma lea e tu loia i luga e tai afe ma afe tala a talanoa i le tesa. E le o fuafua, a. O le umi lava la na toso, o le milionea foi o loia ia. Ai o le mea tonu lea, lea la faatoa vaai faapea a tatou ai e poto Laauli, a. E alo vaai atu, leai la, e poto moi lava loia, a. O lea la sa faapea tatou ia e mafai e tupe ia, ia a fai mai nei loia e toe toso i le vaiaso lea, e iu ina vaai atu ua toe foi nai loia aua e leai se mea e, a. O le mea la lea e fai ai lau faamatalaga i le maa lea, a, o lou intalesi ia i le faamatalaga o le maa lea. Aua o lea ua taofia nei le faamatalaga o le, a. O le fesili lea, e fia la maa ia e taofi e le mia e le o fulia? E tasi, lua, tolu, fa. E ia ona sao lau numera, e ono. Lona uiga la, e le tasi se alā lea e tigaina se tamu elemia e ta, e, a, e la e fai mai, e mafai ona ou fulia, e mafai ona ou fulia, a la e taofi mai o. A. Mea la na, e le na o, e le na o Laauli ai nuu ma le tou vasega se maa. Le, o Laauli lea i totonu o le toaono lea. O lea ou te talanoa i le maa lea e i ai nei. Aua e matala loa le maa lea e tasi, ola, sao loa le tala a Laauli lea na fai ia Fiame. Ia sao loa la toa Mataio, o isi maa ua taei. Ia tatou o ese mai loa lea ataatanoa mai le tulaga lea tau faamasinoga. Leai Nuu, se malie lou loto. Leaga lea na ou talanoa maa se ou talanoa i le molimau. Ea, mo se avanoa pe Maua le avanoa. Ia, tatou vaavaai la i le, a, o lea ua uma finale a Tetononte Sa, lea ua avatu ia, ia, ia alu atu Leala e fai lana molimau. O le a le ata lea ua tau mai ai? Toe a le lauga o le iuga o le faamasinoga, a o la ua iloa uma e le atunuu, a, leai lava ma ni fesili a le, a le KC ma le, a, Pau lava le mea la e, la ua atagia mai ai, ua matua faaalia le pepelo nei tatou Samuelu, a, ma le mea lea i nei, a, ia, o lea la ua tatou vaavaai ai nei i, ia, o la la ou te nofonofo ma ma, faafefea la le isi aualii e toalua lea na aumai la igoa i luga faatasi ma Lealailepule? La ma ua le aumai foi laua ia e fai ni laua molimau, a, la ma ua le aumai foi laua ia e fai ni laua molimau faapea mai, a, le a ma le a. Ia, mea la na lea e faatalitali tatou po o le a ma ua le aumai ai le aualii na aemaise lava le alii lea o Onesemo aua o ia lea, ia o ia lea lea sa aumai lona igoa pito i luga. Ia a o ia na muamua lava masalomia lona igoa. Ia, tatou oo loa i le mea lea ou te fia talanoa ai, o le van. A talanoa. Ia, a o le i oo atu i le van, se i fai lava le manatu lea o si ou kei lea o Tio Mamoe. A, fai mai Tio Mamoe, tatau la ona fuli mai le isi maa lea la e i le mea na tu ai Sam ma Mali i le po. Ia, ae fai mai ia Elena Acosta, A Iliganoa, le iloa po le po le mea e musu ai le loia e faailoa a su, ae sue aku la ua kaukau i le ulu le third party. Ia, e, o ke, o ke pikia la le finagalo lea Elena Acosta. O uiga le iloa po o le mea lena e taofiofi ai, ne i te i ua sue atu ua kaukau mai le ulu le third party. Ua le pule loa i lona loto a ua pule i lona ola. E tusa pe, e nu, e tusa pe kaukau ma le ulu e sue o kita le ma. E le faapea o le alu o tagata kaukau le ulu ona faapea loa laia lea o le a le sue. Sue pē le maa lea e saili e le atunuu. Ua uma loa le mea lea e tautala soo ai i totonu o le, o le, o le Maota Fono, o le a ou pule lou loto, a o le mea la e lea, o le a ou pule lou ola. Malo a Elena Acosta. A, fai mai le manatu o Paulo Tofae, Ainuu, na alu Fepuleai fai folafolaga ia Tupuola e fai uma e le faigamalo a le FASA mea e manao ai e sua uma le auala i lana pa povi ma free uma ana taavale e avatu i fafo ma ave ma Sam ma Sivai i New Zealand. Ia e sao le taofi lea a Vina le o mea na tatou faalogo ai faafetai lava Paulo. Ia fai mai ia ia Viliamu Tosoni Toleafoa. Fai mai Viliamu Tosoni Toleafoa, o Laauli lava le maa lena. Lea, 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 ia le mea lea ke musu i te Toleafoa. Si, o, ta, ia pāloka mai ia Toleafoa. Nā lākou pāloka mai o le vasega ainuu. Pāloka mai pē ia Toleafoa, faafetai o lea ua kasi lou pāloka o le tama, tama malolo. Pai pisa mai a a loka Laauli, loka i le mailei puaa, ona ave lea e loka i le falepuipui. Tusa pe kakala le jail cell room, ona e kakala lea o le mai, ia vaai la i ai. Sia le mea lea ou te musu e talanoa i le maa. O lea la aumai mailei puaa o lea e talanoa atu le, le maa. Ah, faafetai tele lava Pai, faafetai. Fai mai ia Pele Wowo, Na o Sam le tagata lalolagi nei e fai lana S18. Lona uiga, ua oo ai le telefoni a Sam ou te le iloa e le i oo i ai le... Tusa o le mea lea e fai atu nei i le taavale, tatou o i le taavale. O le taavale, i le amataga lava o le van, o le van, a, tatou o i le, i le mea, o le amataga lava o le van. Ia, o outou uma lea tou te talanoa mai i le taavale lea Finale, ia vai outou, ia onosai ia se i lau faamasinoga ona ou fai atu lea e sao outou pe sese. Tuu ia outou mafaufauga na ua lava ia, ua pasia na mea ua iloa uma e tagata le pepelo o mea na a outou. Tatou faalogologo loa, pau lava le mea ia outou na o le sipi ia ma faalogologo i le iuga o le faamasinoga. Tuu le avanoa se i faamatala ai matou ia. Ua uma ona outou faamatala e pepelo uma outou mea na fai. Ia tuu ia le avanoa se i faamatala foi matou ia. O le taavale lea Finale lea na taua, lea na taua, leaga e molimau le video. A o le talatalanoa Tesa, e molimau lava le CCTV lea na, lea na vaai leoleo lea na faasalalau mai. O le van lena, o le fesili a Tanoa, o ai e ona le van lena? Le van paepae lea. A o ai la e lesitala ai? A o fea la le van lea? Mea la lena lea e mafua ai na ou, na ou mafaufau, o i la lea ou te iloa ai, Aua lea na molimau lava si leoleo lea pe o Jody lea na molimau lava fai mai, o le van, na e fai mai lava le afioga le, na fai mai lana tala, la e aumai lana, le alii leoleo lea, ou te faaluaina le alii leoleo lea. Na le pau lava lena o le tagata lea e i ai le mea lea, le van lea, pau lava lena, leaga lea na maua, la e fai ai lana molimau. Mea foi na matua le fiafia ai lava ia Casey i le molimau lea, la e fai mai ia le leoleo lea, o le van lava lea. O le van lava lea. Ia, o le a la sou finagalo Atanua? O le a mea ua le maua e leoleo le van lea? Pe ua maua e leoleo, o le a sou iloa i ai? Puupuu a, ua uma ona kalepe pe gaga, a, o le se mea o faalafi ai te van. You know, o le, o le, pau lava le mea lea ua mafaufau ita ita, but there's no other way, a faapea ua le maua e leoleo, e, e, ua i ai le mea ua fai ai. Ioe, I, o le poa. Ia, aua o le mea e tatau ona fai, tatau ona sue uma lava tagata i Samoa e i ai le ituaiga van lea. A, tau ona o i po o fea, aua e, ou te le fai atu lau tala ou te fai atu ou te ofo pe a maua mai o i o le itumalo, le, le, le alii lea e masalomia nei. A, o lea e te ofo, a, aua o le van lea, o le po tonu lava lea na fai ai le faamoemoe ia whina lea ia i le, i le Maota Samoa ia Laauli ma le latou FAST, o le po tonu lava na Atatanoa. Ia, matalia la o le FAST e sau lava mai Savaii aua e tumu i Savaii, a, sau faa Upolu. O lea la ou te fesili, o se taavale mai se mea o mea uma nei le na o Vaitele. O lea la ou te fesili, aua lea e le i, ke le i faalogo lava se tala po o maua le van lea. A maua le van lea, a, ia na tou iloa la le tele o tagata lea i tua o mea nei. O le fesili, o ai na faia faufauga lea e faatalitali ai tatou? O ai le i tua o le faufauga lea? O fia foi ni tagata o lea i tua o le faufauga lea? Ia, o le tagata tonu lava na e iloa ai le tagata na maliu ai Tuuau, se isi o latou. Ia, le a tau vaai ai nei, le a le aia, le a le, le a le, le fina le aafia o Fepuleai i le mataupu lea? Le a le aafia o Fepuleai i le mataupu lea, fina le, i le mataupu lea e tupu nei? Ia, o ia o le faipule mai o i Salega. Sau lava le Salega mai o sau aafia i. Aisea mea la na aafia i? A, a o le maota o ai siliga lakalaka i le mea lea na tupu? O ai le faipule e siliga lakalaka i le mea lea na tupu ai le faalavelave? Ia tatou iloa lelei, o le maota lea na fai ai le faamoemoe, o le maota o Samoa, o le maota lea a le Susuga ia Laauli ma le latou pisinisi. Lea sa fai ma ofisa o le latou FAST. O ai siliga lakalaka i? O lea la tatou te fesili, o le a mo aafia ai Fepuleai mamao mai o? Ke silafia oe Toleafoa, o malaia na o Fepuleai, leaga e tautala itiiti ia Afualo. Ana faapea lava e le e nofo lelei ia ia ma alu e fai ana uila ma ana ma ana pusa aisa sa ma alu e koleki le pogesi, ia se manu faapenei e le alu i le falepuipui, aua e tatau lava ona falepuipui nei tagata faapenei. Ia, a o le fia sau fua ma tautalaititi ia Afualo ma, ma o fai mai ua, ua fai le faako, ia e alu lea e alu Afualo e fai le lauga i, i totonu ua, ua valaaulia mai e le Ekalesia e alu atu e lauga, ae o fai mai ua alu Afualo e fai lana, lana faatosina. Ia, lea la ua vaai i ai. La ua malolo uma lava le toatele a o lona suafa lava lea ua sau i luga leaga e tautalaititi. Fai mai ia Afualo, let go, let God. Ia, tou silasila la i ai i faiga a le Atua. Ia, pei la o le mea lea ou te fai atu nei, na fesili le media i le alii lea o Onesemo, e le o lou igoa ea lea na muamua lava sau i le mataupu lenei? E le o lou igoa ea lea na muamua lava sau? Lea la e mafua lau faamatalaga, e le o le van ea lea lea e sue na muamua lava sau o le van. Ae emo ifo le ata ua sauga ua, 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 ua sipi, a, po ua... E, e le o le van ea lea e talanoa ai tatou na luai lea la la toe foi i tua le mataupu. E le o lou suafa ea lea na muamua lava sau i luga o le mea lea. Le a le tali a Onesemo lea na fai? Uma ona suesue e leoleo, aisea? Se i tau clear rumors. E a le ala? E le mafai ona kilia, a le na kilia. A la mo ua alu ai lava le ala ae tuu ia le sui lea. Na la, sina ou togi atu na e i luma o le atunuu. O le a la le mea ua kilia ai, ae ua omai ua sau ia Leala ae le sau i le sui lea, a o latou uma e tutusa ma Leala na masalomia uma i le amataga. Uma ona suesue Leala. Ae fai lava. O le fesili la, o lea ua suesue, lea ua kilia, e le, e le, e leai se taavale faapena a Leala. Ia ua toe foi lava i le amataga le tatou mataupu, aua o lea ua la uma le faufauga, lea ua tatou iloa le tali o le faufauga. Ia tele tupe a loia ia aumai le iuga. Ia, a uma loa ia fiafia le loia ua tele latou seleni. Ia, ae o lau vaega lea e taumalala, a o le tagata lea, o le mea lena lea e fia oo i ai lau faamatalaga, leaga o lea ua taua le van. O ai la o Samoa lea e faafofoga mai i le tatou polokalame e ona le van? O ai le tagata e ona le van ma lana toalua lea e faafofoga mai? Lana toalua lea e safa, lea e safa e oo mai i le taimi lenei. Lea na tatou iloa lelei lava, na avatu lava i le amataga le molimau a le tatou polokalame a fina lea a Tanoa Tesa, le uluai taimi lava, aua lea e te molimau, Tanoa, lea e te molimau, sa oo i o i le fale leoleo le tatou, ma ave foi o tatou foi a fina lea tatou foi mau, na ave. E le i faapea Tanoa e sese tala ia e fai atu, la e molimau imeli, molimau taimi na vili mai ai fina le avatu ia. Ia, la ua toe foi atu i le mea lea na mafua ai loa, na ae le faufauga lea, mafua mai la le mea lea ou te talanoa atu ai. Lea e faalogo ia toalua o le tagata lea e ona le van. Lea e faafofoga ai. Lea na aumai lava molimau. A la ua manumia ia foliga o le isi faletua. Enu. Se tu ia ko ai ia ke ko vasega pe a A la ua manumia foliga o le isi faletua ua kapa ai se maafala foi lele ua faafaga faafa. A o lenei ia gaga lenei agasala ua le tau ia. A lea na fai atu le faamatalaga lea ua toe foi le taavale, lea ua toe foi i tua. O ai e ona le van lea? A, i, le, i, i faletua la o tagata le ona le van lea. Le a la se tou tilotilo mai, e sao le upu a, e sola le amioleaga, le amioleaga e tuliloa lava. E a? Le a la le mea ua lilifu ai le tautai ae lea talapepelo e o i o e ave latou mau e sao Samuelu, le a mea ua tou le o ai? Le a mea ua faalogo atu ua pa, pa, faalogo e a? Ese lava mo le poto, ese le fia poto. Le a la le mea ua uma ona outou faia le leaga, na outou lalafi lea e tuai oe ia Samuelu ma Laauli ma latou, le a le mea ua outou le o ai oe fai sa outou faamatalaga, lea la uma le faamasinoga uso. Ia toe a o taeao uma le faamasinoga. Mea la na, ese lava mo mea o le fia poto, ese mo mea o le palaai. Ia, lea la ua tatou vaavaai ai i tagata faapenei, aua le sosola, omai fai mai se faamatalaga, leaga o outou ia lea na aumaia le molimau a Samuelu i luga. Lau tatalo, a uma le faamasinoga lea, e tatau lava ona oo mai le malosiaga le loia i Samoa e avatu lau faasalalau lea, leaga o i lea e malepe ai le tele o nai aiga le latou mea na fai i le faamasinoga lea. A o le taavale lea ou te pesepese atu ai i luma o le mamalu o le atunuu, O ai e ona le taavale lea? Ia, lea la ua tatou vaavaai ai, o le mea tonu lava lena o lea ou te faanoanoa ai, aisea ua le maua mai se faamatalaga i le taavale lea na tuu e leoleo i luga? Ia, leaga e i ai le maa la lea, le maa la lea lea ou te faatali ai a fina lea a Tatanua Tesa, le maa lea ou te faatalitali ai. Ou te iloa foi e i ai mea na ala ona taofi, leaga o le mea lea, e uma le case lea, sue lea po o ai na maliu ai Tuuau. Ia, manaia tautinoga a le afioga i le hero ia Leala. Ia, ae vaai la oe a talanoa i le leaga o le mea ua fai e le malolo, ia e le malolo tatou. I lau lava vaai, tatau ona solo atoa uma le toaono lea. Solo atoa. Ae toe sue oti po o ai e ona, aua e le mafai ona faapea mai leoleo e le maua le van lea. La e tilotilo ai tagata i luga o le van lea. Aemaise lava tagata e aiga i tagata e ona le van lea. Tatau lava ona tulai mai se isi e tau le tagata e ona le van lea. O le tagata la e ona le van lea, o le tagata lena lea e mafua ai ona fai uma ia mo mea o faufauga uma nei. Ia, tailo i ai e i ai le van. Ia, a o le fesili la a Tatanoa te sa, afai la o le van lea, ou te iloa la o fea o i ai le van lea a Tatanoa pe a faapea o lena. O le a sou tali i ai? Yes, like I said, o le, o le, o le, o le, o mea ua leva ona tatou faalogo i ai, a, na ave a matua fai ai, they were, you know, it looks like it doesn't exist anymore lena van, a, ona ua uma ona fai uma i ai mea foi na le aua ai ne i iloa o le mea lena lea e tupu, toe tupu, tulai mai. So, regardless la po o le a le mea e fai lau Afioga Toleafoa, a, e i ai le tagata ua matua nofo lava fai uma mea foi lele ina ia aua ai ne i toe recognizable le le a foi le van lea. Le mea lena ua fai, ua matua gaga, ua gaga lelei le van, ia aua ne i maua lelei lava ma iloa e tagata pe iloa foi e leoleo, a, aua e tuuaia e tagata ia e ona le van. Lau Afioga Toleafoa. Ia, a foi la le, le mea lena e mafua ai na, na fesiligia pe se a mea la na toe fai le faufauga lea. Ae mataulia le taimi tonu lava lena lea na osofai atu ai tatou, a, leaga lea e i ai tala ia e finale a, e mea ia e oo mai i totonu o le tatou polokalame, e mafua ai loa ona ae, a lea ua sau ai le faufauga lea. Aua o le faufauga lea, ou te talitonu, na mafua ona ae mai le faufauga lea, ona o tatou lea na tatou uluai avatu lava le tatou i totonu i o, lea la lea ua, ua pisi vale ai le vaega lea, ma le galo o le vaega lea, o lea ua mai lava latou tau latou. O le mea la lea lea ou te fai atu ai lau faamatalaga i le van lea, le van lea lea e sue nei i le atunuu. O le mea moni lava talanoa, e tasi lava le vaai o le tagata e le aiga, o lalo ou te iloa o le aiga lea e i ai le latou taavale faapea. A talanoa, a, sao, a. A faapea o le tou aiga e i ai se taavale faapea, e iloa uma ai i nisi tou aiga, me se e taavale faapea a lau uncle lea po o lou aunty lea, e i ai le taavale faapea. A, o lena la e tatau lava ona order e le Faamasinoga ia leoleo e o e sue uma lava taavale nei. A sue atu la taavale nei a aiga nei ua leai, a, ae sa i ai i le taimi lena, ona fesili lea po o fea la ua ave ai le taavale lea. A, sue lava se i maua. Aua a le maua le number plate, la e maua le tino o le taavale ma le ituaiga taavale. Ia, e fia la ni taavale faapena i Samoa, aua le tatou atunuu e le, e le se atunuu tele. A o talanoa Tesa. E tatau la i le RTA, a, mea na e taua ai tele, le galulue faatasi e sue le taavale lea. E tatau la le i Valematalia lea na faalogo fai mai sa i lalo o le Malo, uma ona toe alu le tutoatasi. A, o le, o le, a, a, o le tagata e le iloa le faila lea le taavale lea, aua o le taavale lea, o le taavale lena lea na maliu ai Tuau. O le taavale lena. Aua lea la uma nei le faamasinoga lea. O lea ua kilia ma kilia ma kilia le Lealailepule. O le taavale lea. O ai e ona le taavale lea? Ia, manatua foi se i avatu pea lau faamatalaga lea, o lea manatua na fai mai le tala a Samuelu, na ave le taavale, leaga molimau pele o Samuelu e faamatala atu, ave i le isi tamaloa i Falesigia i fea, po o se mea i ina i Faleata po o Vaiusu ea na, tulou Vaiusu. Ia na tautino mai le tamaloa, e leai ma se taavale ma e leai ma se faapea na tupu ma e le i oo atu foi se, a, se mea faapena. A o la e fai mai Samuelu, na avatu lea tipi le taavale, ia ona ave lea. Mataulia o mea ia o mea faufau, a, a o ai lea na aumai ai faamatalaga lea faufau. Ia, o lea la ua ta vaai atu i le, i le, i le, i le mea nei, a sue le taavale lea, o fea la ua ave ai totoga o le taavale lea pe faapea ua leai, ua leai, o fea la ua ave ai. Ia, a talanoa, o lau na mataupu e te fiafia leva e sue. Fea la le taavale, aua o lea ou te, o mea nei ou te masalosalo ai. Ou te masalosalo i le vaa lea na ave faagoto i le moana. Pe aisea ua faagoto ai lena vaa i le moana, a o a mea na i totonu o lena vaa. Ia, o le a le mea ua, ua, ua finale ua, ua fai ai le taotoga faapea si kamo, si, si Atalia Samuelu. Le a o tele ia o mafaufauga te te manao e faamatala, e faatupu manatu. Afai la o oe lea e te faalogo e i ai se taavale a lou next door po o se isi e te masani i le tuuaiga lea, ia, o lou sao lelei lea i le mataupu lea. Ia, o lou sao foi lena i le amiotonu o le Atua. Po o ai lava na te iloa e i ai se tagata o le latou aiga e i ai se ituaiga taavale po o le taavale lea, le van lea, ia, o lou sao lelei lea. Ma o le tatau foi i leoleo a fena lea a Tata Nortesa, i le Malo ona ofa mai se seleni le tagata na te aumaia se information po o fea le taavale lea. Malo. Ia, pei o le tali atu lena Fina lea a Tatanoa, ia, tatou faatali ia le taavale ia ma le maa lea, po o le a, po o ai lea i tua o lenei maa tele se. Malo Atanoa, ia, ou te talitonu Atanoa, ia, avatu ia le avanoa e te, pe i ai se isi mataupu e te fia saunoa i ai, ia, ma tatou faamavae mo lenei taimi. Faafetai lava lau Afioga Nu'u, leai ua uma foi ia mataupu o lenei foi taeao, momoli atu tele lava le faafetai, ia ona o le faatasi mai foi ma tatou mafuta ia i le itula ma le 20 minute ua maea atu. Ia e i ai le talitonuga o le a faapena ona alofagia pea e le Atua fuafuaga a le tatou atunuu mo lenei aso, e le gata o Ausetalia faapena ia Niu Sila nei, ia aemaise foi ia Amerika, ia ae momoli atu ai ma le faamalo ia ona outou lavapapale mai, lavapapale mai i le tatou polokalame i lenei aso. E i ai le talitonuga o le a faapena ona faamanuia le Atua i fuafuaga uma a le tatou atunuu i lenei foi aso, ia ona tatou toe feiloai ai foi lea i le isi taimi o le tatou polokalame, ae ia faapena ona faamanuia le Atua i fuafuaga uma lau Afioga Aunuu, faapena foi lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi o le Susuga ia Mike, ia manuia lava ia fuafuaga a le tatou atunuu i lenei foi aso. Ia ae faamanuia le Atua, faafetai, soifua ma ia manuia. Ia, faapena foi lau Afioga i le ataata noa a le Tessa Crichton, ia manuia foi au fuafuaga o lenei aso, ia ma tau vaai le malulu ina ne i te i ua e maua foi i le flu, ua fai lava si pepesi o le flu i lenei vaitau. Tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame, ia ae faasoifua ia ataata noa mo lenei taeao. Ia. Ia, faasoifua ia Aunuu. Soifua ia ataata noa le Tessa. Toleafoa, i se isi mea e toe fia saunoa i ai, lea o le a faamaea le tatou polokalame. Ia, leai, faafetai atu foi i le matou vasega, faafetai foi e tupu ma ee lau alu foi lenei aso ma amo o kagama. Faafetai tele lava. Ia, toe atonu e uma lenei vaiaso, ia ua tatou maua po o ai lenei maa e le i fulia ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Tatou faatalia ia po o fea a fai i ai le faamasinoga o lenei aso, ia aua o le aso lenei e tutū ai ia si vaega sia i totonu o le pusa foi lea, ia ma talitali i latou moliaga ua fai nei. Ia ae faamanuia le Atua i le matou autusitusi i luga o api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube. Malo foi le soifua manuia i lau Afioga Sula Daisy M. Togatuki lea e mafuta mai. Manuia lava o tou aso ma fuafuaga fai faapea foi nisi o mafuta mai totonu o fale faigaluega, le sifi ao ma le sifi po, le sifi aoauli, ia faamanuia le Atua ia te outou, maua lo outou malosi ma puipui outou mai faigata o galuega. Ia faapea foi le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, aemaise le feofeoai ai o le mamalu o le atunuu i luga o le alatele, femolimolitai fanau i aoaoga aemaise o galuega, o fomai, tulaga faapena, ia tautaia e le Atua outou sa e manuia ai lenei aso, faamamao i faalavelave e ono tutupu faafuasei i luga o le ala. Aemaise lava le ave pasi, le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moss. Faamanuia foi le Atua i ana auauna totofi ma nai o latou faletua ma le tapuaiga i maota ma laoa o lenei aso, ia aemaise lava ia tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, Vi, ia alofa tele atu ia te oulua ma si ou alii ia Lauano. Manuia lenei aso faasoifua ia Samoa. Mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Ua.